le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisoti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Ia, e talitonu le mafaufau o le foi ua aulia ma le manuia lenei ituaso. Ia, o upu masani o le tatou pese e amatalia ai le tatou auaunaga i aso taitasi, o le aso ma le aso. O le aso 23 lenei o le masina muamua, po o le uluai masina o lenei tausaga. O lea ua tea le titi lava le afa o le 5 i le afiafi. Pogisa i matou i lenei itulagi, ia ae le mafai lava ona aveesea le agaga faafetai Samoa e faatalofa atu ai i lau fita faafofoga po o fea lava ia le se vaega o lenei lalolagi o lo o e mafuta mai ai, po o e mafuta mai le Pasefika, po o e mafuta mai po o fea o Europa, po o fea le vaipanoa o lenei lalolagi o lo o e maua ai le tautua ma le auaunaga faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou. Ia, tau ia ina avea lou leo matou te faatalofa ai au ma sui o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia, e matou te faatalofa atu ai Samoa i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, malo le tauatai, malo le faamalolosi i feau ma galuega. Ioe, e le faigofie lenei olaga, ia o lo o taumafai lava ina ia mafai ona tausia aiga, o nuu ma ekalesia, ia aemaise foi ni matou ua tuua laueleele ma laufanua ua agai mai i fafo nei. Ia, o le faamoemoe maualuga lava o le sailia ia o ni avanoa tutusa ina ia mafai ona maua ai ni manuia, ioe, o aiga, a o lona lautelega lava, ia o le maua o le faasoa ia oo atu i lo tatou atunuu. Ia o lea e lagona uma lava, so o se tagata e nofo i fafo ma faigaluega i fafo o nuu i atunuu nei i fafo, ia o lo o mafanafana lava o lo o i ai lo latou sao, aua e leai lava se aiga e le o i ai ni ona aiga i Samoa. Ia, pei o le lagona lena e maualuga ai lava le taofi fiafia o le tagata o lo o nofo i fafo mai ma Samoa, mautinoa lava o lo o fai lo latou sao i le atunuu e ala i le tupe faamomoli, ioe, po o tupe faimeaalofa atu ai i aiga, aua e le faapea e lafo atu e le aiga, ia ona faaaoga lea o le aiga. E leai, e avatu o faataavale le tupe seia oo lava ina oo i le Central Bank. Ia, o mea na aua e le avatua e teu malu e aiga nei o atu faaaoga. O le taimi e taunuu ai, faaaoga loa. Pei lava lea o le commercial foi lele, ioe, lafo nei, maua nei, e uma nei foi. Ia, faapena, faapena uiga o le olaga. La outou auauna masani Tuilaepa faafetai Lio Sua, ia, e tautuaina lau fita faafofoga aua lau faafofogaaga i lenei aso. Vevela lenei aso sole i nei. Oso mea le malulu matua, ioe, e le vevela mafanafana. A o uiga malie na o le tau o lo o feagai ma matou i nei. I masalo taeao aena foi, ia toe foi foi lea i le malulu, aua e le i taitai na alu ese le winter, le faatoa amata le winter ia i matou. Winter faatoa amata i le aso 21 o Tesema. Le masina lea, le tausaga lea na tea nei, le masina lea na tea nei, ia, o lea faatoa e le i atoa se masina. Ia, lea ua atoa aso fia nei, ia faatoa masina ma nai aso e lua, ua na amata i le aso 21 le winter, ia lea ua 23, lona uiga ua masina ma aso e lua. Talu ona ufitia lenei vaega o le lalolagi i le tau malulu po o le winter. Ia, manatu sa mau fai foi la lou leo, ia, ma lou nei tagata ma lou faatauvaa, fai ma sui o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, e matou te faatalofa aloaia atu ai Samoa i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, e afua mai lava ioe, i le lauaosinasina seia paia ia le au feoloolo, o le au talavou, o ulugalii talavou, o ulugalii matutua, ia seia paia lava le tupulaga talavou, ia ma le tupulaga laiti, ia e faatalofa atu e laugatasia outou uma i le faatalofa a lau siufofoga o le taeao fou e tauala atu i lou faatauvaa. Le i ai se tatou auaunaga anapo, na ou malolo anapo, ia lea faatoa toe i ai foi le tatou malo masani, ia le afioga ia Leota Tuivesigano Le Mamea, lea la ma te talanoa atu nei i le itula e 7, 7 le taimi i Kalifonia, ia masalo po o le taimi lena po o le ta lena o le 4 i Niu Sila, i Aukilani i Niu Sila. Ia, la tatou afe fai se tatou tatalo, fai se tatou amata i saili i le Atua i se tatalo. Ia ona tatou amatalia foi lea e tusa o le tatou amataga masani ae usi mai lau faafofoga. Ioe matou te vivii lava ma faafetaia lau afio. Faafetai i lou agalelei, faafetai i lou alofa tele naua mo i matou. Malo pule, faafetai alofa. Faafetai i lau tausiga e le mavae i lo matou ola. Faafetai aua sa ia matou fanau i le o atu ma le foi mai faleaoga. Nisi foi ua agai atu i maota ma laoa ua manava galuega. A o nisi foi ua tapena ma agai atu e galulue i le po. a o matou o i ai o matou tiute ma faiva, matou te muai faafetaia lava lau afio ona o lou agalelei faasoa i lo matou ola. Ia, o a matou polokalame ma auaunaga masani, o le taumafai lava e logo puialii lo matou atunuu i mea o lo o tutupu i so o se tafa o lenei lalolagi, ia aemaise foi ia lenei atunuu, aemaise lava si o matou atunuu o Samoa. Tatalo Tama e, ia o lenei aso ma ona fuafuaga uma, mafutaina i matou e lou Agaga Paia. Iu atu mea uma lava ma pale ai lau afio i viiga i mea ua mafai ona matou faataunuuina. Faamagalo i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola, o le ma valaau ai. Amene. Aleluia, faafetai. O le pese faafetai i le Atua, faafetai i le Tama, faafetai i le Alo, faafetai i le Agaga Paia. Ia, a oo foi ina o tatou pepese faafetai, e tatau, ua tatau ma ono mea, e tatau i le tagata ona viia ma faafetaia le agalelei faasoa o le Atua, ia e tusa o lana tausiga ia te oe ma au ma tatou uma lava. Aua o le mea moni, ia e sapi lava le tagata ia ma soona fealuai, faataunuuina ana fuafuaga, ia ma ana ona manaoga o le tagata lava ia sa feagai i lenei aso. Ia, o tele foi o i tatou na ona pei e faamoemoe ae tatou te faalagolago i le Atua na te faataunuuina. E le se mea leaga, o le mea lelei. Ioe, a o le taua foi o le isi taimi, ia e lelei lava mafai ona faaaoga ia le mafaufau atamai na aumai e le Atua ia i tatou. Ioe, o le mea la e gata ai lo tatou iloa ua le mafaia se mea, ia faatoa amata i ina le Atua ioe, mo oe ma au, ia ma i tatou uma. Ua 43 minute tea ai le itula e 5, toe 17 minute ta le itula e 6. Ta o le 7, ia e taunuu mai le tatou Malo mo nei foi paaga mo nei foi vaega o le afiafi. Ia o le a amatalia foi ia tatou auaunaga masani Samoa o lo tatou talanoaina ia o mataupu eseese. A o le i amataina foi ia le tatou talanoaina o nisi o mataupu, ia tatou te ao lava ona tatou manatua i latou. Ou faalogologo ananei ma le, ioe, ma le manino ma le totoa i nisi foi, ou faitau foi i nisi o faamaisega a nai tagata, ioe, pei e felafoai i luga o upega tafailagi ma ave ai le agaga o le misi alofa. Ioe, ioe, ave ai le agaga e tolaulau mai o latou moomooga, naunau e toe fia vaai atu, e misia le mafutaga. Ioe, pe a ta faitau nei, mea lea ou te iloa ai, e le itiiti le mea o le valaau paia a le Atua i le soifua ma le ola. Aso uma, aso uma. O aso uma, ia, mataulia o isi e maliliu na tuu lea faatoa teu lava po o le isi vaiaso pe o le isi, o i inei lava i Amerika, o isi lava maliu e atoa lava le masina o lo o i le falemai, o lo o tuu i le mo fale foi ia mortuary, mo fale maliu. Ia, ona o tulaga o nisi o lo o ou te le o iloa po o le a tonu le mea e ala ai ona umi. E pei foi ia, e fua i mea o avanoa, o avanoa o cemetery, ia ma mea uma, o fale maliu, ia ma mea o fanua tanu, pei e foliga faapena. A o le tele foi ia mo mea o fanua tanu, e i ai foi se tasi foi o alii faifeau sa matou galulue i inei, o lo o galue foi i totonu o se tasi o fanua tanu tele i luga i tau o Green Hill. Pei o le vaega lena e... Ia, o ia mea uma, a ou matamata la i mea o lafoaiga mo mea o condolences, sympathies, ma tulaga uma faapena, o faamaisega, o faamafanafanaga, na te iloa ai laia lea, day, every day, daily, every day. Na te iloa ai laia lea, e ese lava sole le mea tatou te... Ae e ala la ona mafanafana lo ta loto, i pe a tatou vaavaai i nei mea, e moi ia e maliu, ae o le faiga atu sina tatamai research i le mea, e toatele atu le autului, e toatele atu pepe fou, pepe fananau mai, nai lo tagata mo le replacement. O le e maliliu atu isi, ae fananau mai tagata. Ia, lea la e pei o lau avatua ia se pei la o lou aiga, na o au, e le aafia ai ou siblings, ia fia. O lea ua toalua, toalima le ma fanau, toa 15 grandkids. E le i oo mai la se valaau. Mo le tala lea e te fai atu ai. Lea e maua faamanuiaga na o le ola fou e faaopoopo ioe e ala i fanau a ma fanau. E faapena foi la ia te oe lea e te faafogafoga mai. E te iloa na tatou toatele o outou na e faafogafoga mai ua fai fanau a outou fanau, po o grandparents, great grandparents. A o le uiga la lea o lau tala, lea la ou te nofo au ma ou vaai i lou aiga, fai si umi e le i oo mai ia au, maua ma le ma fanau, ma fanau a ma fanau. 15, 16. Ioe, e tago la e faitau i ai, 18. Ia, lea ua siliga ua lata i le 30, e tupuga mai ia maua, ae le i oo mai lava se valaau i totonu o le, ia, o le maua aiga ma fanau ma fanau. O lea la ou te nofo ma ou faatalitali, amuia le tagata o lea ua pai i ai le valaau, ua ona latou experience ina le mea lea o le olaga, e le i oo mai le isi o maua. E ese mai o ma siblings ma o ma matua. But o lea ou te talanoa atu ia maua ma le ma fanau, le uiga la lena o lau tala, e tele le faaopoopo mai, e vave le faaopoopo mai, ae telegese le maliu atu. Le uiga la lena o lau tala i le taua tele o le replacement a le Atua i lana lalolagi na fai. E fai si telegese laitiiti o le maliu atu, ae fai si televave ma tele lana tului mai. Tele lana tului mai i le lalolagi. O le tasi la le mea lea a tatou tatalo, faapea lou upu o tatalo, faafetai i lou alofa, aua ua e aveesea le toaitiiti ae toatele pea i matou o lo o totoe. O upu la ia o le tatalo, e le o faitauina ai la le tatou faapea atu, ae o lo o toatele pea le faaopoopo mai o lau foai i lau meaalofa i le ola la le tino. Pei o uiga na, tatou te iloa ai le alofa tele o le Atua, e laitiiti le a foi, le avatu, ia po o lana valaau mai, ae televave lana faaopoopo mai ia i tatou. E ala i le tului mai o alo ia te outou ma fanau ia i matou. Ia pei e faapena, e faapena le, a o tatou i ai la i, a ta, a oo mai la i taimi nei o le olaga, lea tatou te fai mai o le valaau paia a le Atua ua oo mai. A ia o tatou ola ma le fiafia ma le mautinoa, e laitiiti, e telegese le valaau mai, ae televave ia lona tului mai ia i tatou, lana foai. E televave le foai mai, ia ae telegese lana valaau mai. E pei o le mea foi lele o le toasa o le Atua, e telegese lona, ae televave lona alofa ma lona alofa mutimutivale. O le mea lea, ia o le pese o le a taina atu e manatua ai i latou, o tatou o aiga, uo ma e pele, ia ua faapea ona ua agai mai i ai le valaau a le Atua, ia ma ono faanoanoa ai tatou. Ae pei lava o le tatou tala masani, e le control ina, e le faatonu folauina oe ma au e le valaau o le oti, o le feau o le oti. E manumalo pea le agaga faamafanafana o lo tatou Atua ia te oe ma au. Amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina. Pese lea mo outou uma o lo o i ai tulaga faapea. lau nei folauga. Ua ia au mai au i fita o le olaga. Ou te ofoina atu nei lou ola e fai o lou finagalo. Iesu e, o oe o le tali o lau nei tatalo. Mavae uaga ai oso mai le la. Mo lou fiafia Ai o mai tina. Ai o te iloa na tele tuua oe. Mo oe lou ola i matangi mafai. Pea pesi mai mea faigata. Ua ia laveaina au Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Lou uso e, ou te fia tau atu le lelei o Iesu. Ua ia au mai au i lona filemu. Ou te tuuina atu nei lou ola e fai ma taulaga. Iesu e tautai mai oe i lau nei folauga. Mavae uaga ai oso mai le la. Mo lou fiafia, mo lou fiafia, ai o mai tina. Ai o te iloa, ai o te iloa na tele tuua oe. Iesu e. O oe lou ola i matangi mafai. Pea pesi mai, pea pesi mai mea faigata. Ua ia laveaina au Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Mavae uaga, mavae uaga ai oso mai le la. Mo lou fiafia, mo lou fiafia, ai o mai tina. Ai o te iloa, ai o te iloa na tele tuua oe. Iesu, o oe lou matai. O oe lou ola i matangi mafai. Pea pesi mai, pea pesi mai mea faigata. Ua ia laveaina au Iesu e. Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. O Iesu e, Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Iesu e lou ola ou te fia avatu. Manaia o tautinoga nei tagata, manaia pese. Ia, e molimoli atu ai ia alofaaga ma faamaisega a le siufofoga o le taeao fou. E i ai nisi foi lea ua auina mai o latou molimanao ona o nisi o aiga ua valaau i ai le Atua, ia faapena foi i le gata foi i lena, ia a o tulaga o lea foi. Ia, o aso fanau, ae pei ona ou fai atu, e tele lava o polokalame latou te taina pese o aso fanau ma, ae pei pau lava lea o si mea ou te, i lau lava polokalame, ona o aso fanau, e faailoga, a 100 lava aso fanau o le umi o le ola, o le faa-100 foi lena, ae peitai o le tagata ua oo mai i ai le valaau, e tasi lava e le toe, tatou te le toe feiloai, tatou te le toe feiloai. Ia, a ua manatu o lena ua tea atu se sao foi o le tatou tautua ma le tatou auaunaga, ia, ia i latou o lo o feagai ma taimi faavauvau ma taimi faanoanoa o le ola. Ae i ai le lagona, leai e le control ina i tatou, e le faatonutonu folauina tatou e le faanoanoa. E manumaloina pea i tatou e le fiafia ma le olioli o lo tatou Matai. Lea ua ou vaai atu i le tatou taimi, toe 3 minute ta le itula e 6. Ae pei ona ou fai atu o le ta le itula e 7, ia e taunuu mai foi le tatou Malo ma te faasoa, ma te talatalanoa, ia mo lou silafia Samoa i mea o lo o tulai mai ma fai ma faafatiamai i le soifua ma le ola o le tagata. Ou te faatalofa atu ia Marietta P o lo o mafuta mai, Luma Lilomaiava, Lani Fletcher anae, faatalofa atu foi ia Pai Misipati, Felix Musco, Masco o ia sole, o sole. Ia, e faamalulu atu pe a faigata ua mamao tau le iloa atu outou suafa. Ia, Pule Iala Tuputala, ia, faatalofa atu i le tatou tautua ma le auaunaga. Ia, faatalofa atu foi i le tuafafine ia Femele nae Shirl, Shirl, ia, malo faafetai ia le mafuta mai. O Laina Tuu Young, ia, o Luma Lilomaiava, faatalofa atu foi ia Faaletatau Tautunu ia, Tautunu Afatasi, ia, malo faafetai ia le mafuta mai. Ia, faatalofa atu foi ia i le tamaitai o Femele nae Fei, ia, o le taimi ua tatau ona e toe vaai se isi faipule lelei mai ia tatou i ina i le Vaimauga, Vaimauga 2, ioe. Ua le tatau, tatau ona e toe agai i Samoa e vaai se tatou faipule lelei e tu mai i ina i le FAST i le Vaimauga lona lua. Ioe, aua o le tatou faipule lena e i ai i le taimi nei i ina ia outou i Moataa, ia ou te le iloa pe e tatau i le alii Lenatai Fei, ia ae vaai se tatou faipule lelei e tu mai i ina i le, vaai ane le tama le ta Taimang Jensen mai Vaiala pe a. Ia, faatalofa atu foi i le toatele o i tatou o lo o mafai ona feiloai mai. Alofa Sao, ia, o lo o mafuta mai i ina i watching me from where? From Seattle, Washington. Ia, faatalofa foi ia Ronnie Stowers, Letisio, Esau Teofilo, ioe, Rosalia Lafoga, Van, malo Van, Van Skips, ia, alofa atu so, o a mai le aiga. Ia, faatalofa atu foi ia Faasamoa mai Maika, Faasamoa Maika Au. Ia, ou te faamalulu atu lava pe a le sao atu le faaleoga o lou suafa faamolemole, ua ou tau le iloa atu o le tatou pito le la. Faatalofa atu foi ia Roosevelt Poloai, Poloai, o lo o mafuta mai i Spanaway i Washington. Malo faafetai. E Moni Samuelu, faatalofa atu foi Semu Noa Carson, o le tama o le town area le tama lea, ia, faatalofa atu i le tautua ma le auaunaga. Cardinia Cronfield, Arizona, faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou. Faatalofa atu foi o Lita Mavaega, sorry, malo Lita o a mai, Ioe, ia, alofa atu ia te oe ma le aiga. O Evi Siofaga Lupe Failua o Ravina Matautia Silia Tavita, o lo o mafuta mai i Runcorn, Brisbane, Australia. Faatalofa foi Lite Teevale, talofa Lite, o Epi Happy Will Yandro, ia, ma Usoalii Mele, ia, ma le toatele o i tatou. Becky Tufuga, faatalofa foi Rusia Pooa, talofa Rusia, Suluama Faalilo Asiu, Belinda, talofa Belinda, o a mai i nā i le tou pitonuu, ia, faatalofa atu i le siufofoga o le taeao fou. Emma Jane Lawson, ia faatalofa atu, alofa atu i isi loo matua Emma. Katie Crichton Alatimu, ia faatalofa atu, ia alofa atu foi i le susuga i le aoao, le aoao foi si ou alii a Katie. Alofa atu mo oulua i nā i Porirua, Porirua Niu Sila, ia faafetai le mafuta mai. Alesana, faafetai. Samuelu Matamua, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le tautua manaoga. Elia Lolouta Afamasaga, o Desmond Pango, ia Asenati M. Telea. Sole, ia. Sinapi Faaui. E le o Sinapi foi lele a. E le o Sinapi foi le alii lea aumai lana, le alii pese foi lele sau lana faasalalauga. E le o na a. Ia. Ia, lelei Olita, Misina o lo o manuia oe. Faafetai. Ben Faasavalu, ia, ma Pologa Leupena Unasa, o lo o mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Malo faafetai. O Teloma Tupelesa, ia, ma le toatele o i tatou. Belinda, ua, o a mai le keke puaa ma le a foi le igoa o le mea, ma le German pana taua. Ia ua tatau ona fai si ka oka ae text mai pe fax mai a pe a ta te sau e aumai. Ia faatalofa foi ia Sam Simaile, talofa Sam, faatalofa atu, ia, ia, la molimoli i ai ou alofaaga ia Suefueina, faafetai Sam. O Sala Joseph Tausilia, Kalala Satele, talofa Kalala, Tentiti Long Beach, ia, o Tasileta Mikaele, Alfred Matafanua, Moafanua, I'm sorry, Moafanua, o Matalole, o lo o mafuta mai foi Palmerston North i Niu Sila. Ia, faafetai tele lava Mata, ia, mo le faafeiloai mai. O le aso, lea, o le aso Gafua lea na tea nei, pei na vavao ai i nei i luga i Washington DC mo le, o le a foi, ua lausilafia e le lalolagi, mataulia foi o le faauuga o le Peresetene a lenei atunuu, ia po o le faatautoina, na fai lava i le vaveao, fai lava i le taeao e le i faia se, Na sologa lelei lava le leai se mea o faaletonu, leai foi se isi na tau lamatia le ola o le a foi, o le Peresetene o lenei atunuu. Ae e mulimuli ane, ia, ona o le vaai lava a le Peresetene o Amerika ia, e pei e ave lava lana faamuamua i tagatanuu o lenei atunuu. Mea lea e pei e tasi lea mea lelei ona na naunau i ai tagata. Pei o le manatu o le tamaloa, manatua foi o le tamaloa e le se politician, o le mea o le mea o le tagata, o le faipisinisi, e lelei i le faiga o deals, mea faapena. E le se tagata fai polokiki pei o polokiki a le tatou atunuu la e vevesi ai. E le se tagata foi lele taamilomilo, e tou alu atu i lea pioga taamilo i lea pioga, leai e pigi sao lava le mea. Mo le a? Mo le manuia o tagata o Amerika. Lea foi la ua nofo tamaloa ma saini le taumafai e aveese mai le Malo o Amerika ma le faalapotopotoga foi lele ua taua o le World Health Association, Organization, po o le WHO, o faalapotopotoga o le soifua maloloina i le lalolagi. Manatua foi na tulai muamua mai tamaloa nofo ma pull out mai Amerika ma le United Nations. O lona mafaufauga, e faamuamua, fai muamua ia le loto i fale. A ua omai ai lava la nisi Peresetene toe ave, toe ave ia, ia Amerika i totonu o le WHO po o le World Association le Soifua Maloloina, pe toe o i isi faalapotopotoga o le lalolagi. It doesn't matter. I loga lena mafaufauga. A o lona lava vaitaimi, a o tulai mai, o lona naunautaiga ia manuia le loto i fale o le atunuu o Amerika. So e fiafia la i ai tagata. O pei o isi Peresetene, pei e pupū i fafo le latou, o le tupu mea o le mea i le atunuu o le lalolagi, oso i ai Amerika. Tupu mai le mea, oso i ai Amerika. A o Trump la, e le faapena. Ae a vaai foi la tagata foi e atamamai ma le au experts o ia mea, lea mea ma lea mea ma lea mea, e faapea le latou tala, e le tatau ia Donald Trump ona faia i tulaga faapea. Aisea? Leaga o Amerika ia mo le atunuu lautele, mo le lalolagi lautele. Ae sau la ia le faipisinisi ma lona mafaufau, e faapea le tala a Trump, leai, se i ono la e uma lou taimi, omai lea o nisi koe faapena. Ae afai o le ia te au le taimi nei o Amerika, o lau vaai, e faamuamua le Malo o Amerika ma ona tagata. Ioe. E ese foi faiga a lenei atunuu, ese foi le... A le mea malie la, outou uma na ua maua outou litaea mai outou kamupani, e le gata la ina ua aumai lau retire, lau retirement from your company or wherever you used to work. E le gata la na maua lau retire, a o lea la e maua ma lau Social Security, a lea la ua sau foi, lea foi la ua, ua maua fia pasene na sii, 2.5 something percent. Ua maua. Vai le, le gata ina talanoa le tamaloa i le mea, ae maua right away. So le taua le talosia, ia tau faapea so le taitai o le tatou atunuu ma atunuu uma le lalolagi. Leaga e tilotilo le natura o mea, e faapena, e muamua lava e vaai i lou loto i fale. Ae e te alu loa la e fai oe ma taitai o se atunuu, e faapena foi lau vaai. E te muamua e vaai i tagata na tuua oe i luga o le nofoa, na e te saofai ai. E te muamua e silasila, vaai, tilotilo mai tagata. Fai ma vaai mai i voters. O ai voters? O tagata na tuua oe i le nofoa. Mea foi la na ou te le tio ai au tamalo lea. Tusa pe faapea feita le lalolagi ua alu atu Donald Trump pull out mai taumafai e a foi. E pull out mai Amerika ma faalapotopotoga nei. Aisea, leaga e faamoemoe ia Amerika mea uma nei. Ioe, i lona tamaoaiga, ae fai mai la le mafaufau o Donald Trump, na o le 4 tausaga ou te nofo ai. 4 pe 8 po o le a lava le mea. A ua alu ese la ma le 4 lena, and yet, o lea ua i ai se, ua i ai se faasiliga malosi ma se mea lelei mo Amerika ma ona tagata. Yeah. To make America great again. Faalogologo i le faiga o upu. So le pei lava e tausisi lava le tamaloa i lana tala ua fai i ona tagata. E ona nofonofo lava le faapea sole. O afea e oo mai taitai o le tatou atunuu se faiga faapea? Ae tatou sole, lea foi la ua ou faalogologo atu nei. Lea foi la ua ou faalogologo atu nei, lea foi ua osia le, ua toe osiosi le feagaiga a Saina ma Samoa. There's nothing wrong with that, but there is a but. E i ai lava mea tatou te tilotilo totoa i ai. Talofa, Nafoitoa, o i si ou afafine lea ua mafuta mai, ia alofa atu ma outou uma i nā e North Dakota, ia ma tamaiti. Ioe, le uiga lena o le tala, e le faigofie le vaai a lenei atunuu, ia o le atunuu e maualuga lona tamaoaiga. O le atunuu e faalagolago i ai le lalolagi i lona tamaoaiga. Ae lea ua tulai mai le Peresetene lea, fai mai lona manatu, po o le a lena, pe lea pull out mai Amerika ma faalapotopotoga, e oo lava i le United Nations. Ioe. Fai mai le mafaufauga o le tamaloa lea, I'm only here for 4 or 8 years, but the rest, A omai foi la isi Peresetene, e pule ai isi Peresetene pe toe omai toe ave ia Amerika. Ae mo le taimi o lana ia lava e taumafai e toe rebuild Amerika i le mea na i ai. E manaia, e ese foi le vaai a lea tagata. O le eseesega lea o le vaai a le mea o le tagata fai pisinisi ma le tagata politician. O tagata politiki, so le, ua le faatuatuaina. Mo'i lava lau tala. Ua le faatuatuaina tagata fai politiki. E le Amerika. Mea foi lea, te iloa le mea na pau ai le tamaloa i le sauga muamua. Mataulia na tulai muamua mai, sau loa ma Donald Trump, lea la i ai le ituaiga upu foi lele fai mai ia Donald Trump, o le a foi, drain the swamp, drain the swamp. Ia po o le taumafai e faamatu le mea o le faataufusi, aveese mai ia le, aveese mai mataulia o le mea o le swamp pe le a taua tatou le swamp. Mea foi e pei se faataufusi, E te iloa foi la le faataufusi e i ai i totonu mo mea o kolokokaila, o snakes, i mea o inisiati eseese uma e te maua, fai mai la le tamaloa, e aveese mai ia le vai ma le swamp lea, se i mamate ai tama feai ia. Ae refer la le tala ia i latou lea e fai mai o tagata ai tupe ua leva na i totonu o le faigamalo. O le au alope, le au alope lea fai mai Mosese, pe a fua i se, o le tala, o le mea moni lava lena. Mea na na ala ai ona manao tamaloa i le upu lea. A o le upu lea, na liliu ai loa le toatele o tagata, lea na toe pau ai loa ia Trump i le, ia Biden. Le ituaiga mea lea. O le a? O le sau o le tamaloa taumafai e drain le swamp, e drain atu le swamp, ia ae toe tietie atu ai mai ai le, lea na pau ai le palota talu ai, lea na faiaina ai loa ia, ona ua liliu i latou ua leva na suamalie ia i latou le mea o le ola i tupe a le Malo. Ioe, tilotila mai loa tagata i le mea lea, la le sao le i Donald Trump. La le sao, ua leva na matou i o le te sau a oe, ioe, le la sau e aveese atu matou ma le, lea na faiaina loa le tamaloa. Ae toe tilotilo mai loa la ia le tagata Amerika. Te mataulia o tagata Amerika, o citizens of this country, o latou e ana le atunuu, e pule le atunuu. O tagata la ia na toe suia, ae toe vaavaai atu Amerika, se leai sole. Pei lava e le, o le aufaipolitiki ia sole o tagata sili la ia na leaga ai le atunuu. Toe turn around loa tagata, toe paloka le Malo lea. O le mafaufauga atoa, rebuild the city, rebuild America. Ioe. Toe build ia, ke pei o le tala foi lele, toe, na ua toe foi le tafeaga. O mafaufauga o Esera ma Neemia ma latou, o le tupulaga fou, ioe, mai le 70 tausaga i totonu o Papelonia, their mindset to go back to Jerusalem to rebuild the city of Jerusalem. Ioe. Tau foliga faapena foliga o mafaufauga o le tamaloa lea. Ae tou te iloa, e toatele foi i latou e feitai ai. Ioe. Ona e, ae, mo au lava ia, po o fea lava e alu i ai, ae leaga o lea la ua ou tilotilo sole, ua sau nei le mea, ua fiafia uma i latou e le gata i lea, o le ovataimi a tagata faigaluega. Ua le toe pei o isi, pei taimi foi ia, ta te musu, ta te ovataimi, tiga foi lo ta fia fai tupe, ua ta fefe ta te ovataimi. Aisea? Ai ave uma e Uncle Sam. A faapea e 100 o ta overtime hours, OT, i le vaiaso, e sau, masalo po o le 70% ave e Uncle Sam, ae na 30% o lata 100 ovataimi ia ta te mauaga. A lea la ua outou faalogologo atu i tamaloa tulai mai, ua lea ua papai la tamaloa i le mea lea. Pei la ua vice versa ia le vaai a le tamaloa i le mea lea. Ua, a faapea na 70% muamua na ave e Uncle Sam, lea la pei uma na 30 e maua e Uncle Sam, a o le 70 o lau overtime e toe alu atu. Ia po o le leai foi o se mea. But ia, o le vaaiga a le tagata, mataulia o le tagata lea o le tagata, e le se tagata polokiki, o le tagata fai pisinisi. E lelei lona mafaufau i faiga o deals, i faiga o mea o fetuutuunaiga o numera. Ioe. E le taitai ia i ai le tatou tama la e, ioe, Tuilaepa la e sailele i Samoa. E le taitai ia, e ita foi ia Donald Trump, ae le, e le feagai ma Donald Trump. In every way, e leai se mea la te, e laina tutusa ai ma Donald Trump. Ioe. Ae leai se ita ia Donald Trump e pei o toeaina lea, tatou. By the way, ia, ma o lena, o le uiga lena o lau tala Samoa i le taua o mea ia o le soifuaga o le mea e te ola ai ma le mea e ola ai le isi tagata. A o lou, o le isi mea sili ona taua i lenei atunuu, o le le fair ia, ou te le iloa ia outou i Niu Sila ma Ausetalia. O i nei, sole, o le matua toatele o tagata e ola i le mea lea o le welfare. Ola le welfare. E i ai foi o tatou tagata ua faapena. Ia, anusa foi se tele o tamaoaiga o Amerika, but o lau challenge lea na fai i lau fanau o laiti e sole. O tatou foi la matua Samoa, taumafai e encourage a tou fanau, aua ne i ola le mea lea. Aua ne i faalagolago i mea ia, benefits ia. Ioe. Aua ne i faalagolago i ai. Po o le a foi sota mativa e tau i fea. E sili atu lota faatigataliga i lata fanau. Fai mai le mea lea, fai mai le mea, iloa lota alu e ola i mea ia. Aisea, leaga o le taimi o lea ou te faigaluega, o au le isi tagata sili lou ita, ioe, pe a ou vaavaai atu i nei tagata e le faigaluega, toatele le fanau, ae ola le benefit. E ola i benefits. A o ai la tagata ia e ola ai? O au lenei tagata faigaluega, o tagata faigaluega, o taxpayer. E ola ai tagata ia. A o le manaia ia o le faamalamalamaina e lenei atunuu o le mea. Se o e aoga lou ola e ola ai isi tagata. But se le fetaui sole. Ta te faalogo atu, o ai na fai atu ia oe lena tala faavalevalea faapena. E alu au e afu ma alu i tigaina i le galuega ae ola ai, ioe. E ese le malie o le mea sole. Ese le malie o le mea. Ae o le vaai lautele na a nei atunuu tetele, konetineta tetele. O fea la a fano ai tagata ia pe a faapea ua le faigaluega. Toatele fanau. A o lelei outou, ia, tatou talanoa foi la ia Trump. Matalu foi la Trump. O tagata tele tupe. A lea foi na lavelavea Trump ma mea o le le, ma le le tipi o se tax. E malie lava le mea. E tatau foi la ona vaavaai le au milionea ia, le au faipisinisi nei. Leaga la o lea e tatipi tax a tatou nei faigaluega. Na o le tai 20, tai 30, tai 40, tai 50, tai 60 tāla i le itula. Ma tama ia ma le au big shots nei. A lea ta te iloa ea ia ia isi aualii tama tetele nei le, a ia outou iloa, tasi lea mea maualuga ai le economy a Amerika. O tagata milionea nei, tele le latou tax o lo o alu i totonu o le atunuu nei. Tasi lena mea lai ona, o le tele foi o milionea Amerika i totonu o le, o le state nei o California. O California la, e le se malo, e le o se, e le o se state e latou te lagolagoina ia le malo lea, le Republican. O i nei i California o le a foi, o le Democrat. Ae vaai le faafanua i le taimi e fai ai le palota a California, e toeitiiti lava lana moana faasoloatoa. Ae vaai la outou Samoa i le fea o le mea lea ou te talanoa atu ai. E ui e le lanu moana atoa, ae leai se taimi e faapea mai, aua le, ua leai se palota a California e faia, o lea ua autasi California i le Democrat, po o ai lava le sui o le Democrat. Leai se taimi faapena e sa i le system a lenei atunuu. Tusa pe na o le toalua tagata e palota ese ma le Democrat i California, e run lava le vote, e fai, e cast lava lau vote, e fai lava lau palota. E le tupu la i nei Amerika le mea lea e fai mai Samoa, le tatou atunuu. Lea e maua ai ia le tamaitai Palemia, ia, ma Tuilaepa Sailele. Ioe. Manatua foi o le toalua lea, e leai ni ala palota fai mai ma le tala foi lea fai mai ua tasi le itumalo ia laua. Ioe. Po o le a le ituaiga faiga e fai ai, tatou te talanoa loa i le mea e tau o le fairness ma le human right, oti loa i i itumalo ia e toalua. Ioe. Tilotilo la i Amerika, lea ou te fai atu, lea ou te avatua California e fai ma foi, ma faataitaiga. Ae vaai le map i le taimi o le palota, e lanu moana atoa California, meaning, o le majority o tagata California e lagolagoina le Democrat. Ae le mafai ona faapea mai ai ia i latou e run ina le palota, okay, o le a leai se palota a outou California, okomeki lava le tu mai o le Democrats i ina ia outou. E fai lava le vote, e le, pe toatasi lava le tagata, e cast lava lau vote. Io vaai la i le taua o le mea lea ou te talanoa atu ai. A o si mea a tatou, e sau lava le pa, fia nei tausaga e okomeki ia Tuilaepa e leai se palota. A lea ou te fai atu, e fia ma fia tagata na e le mananao i le HRPP, na e i totonu o le pa. Ae ua taai faafala mai ai, ona o le system eleelea a lo tatou atunuu. O fea la o taoto ai le mea e tau, o fea o taoto ai le mea e tau o le aiatatau? O fea? O fea o taoto ai le mea e tau o le aiatatau? Fia ma fia e le, e silia ma toeitiiti lava afa tagata na i totonu o le pa, e latou te le lagolagoina le HRPP. O le a la le mea lea ua fai i i? E le gata la ina taai faafala mai aiatatau a tagata ia, a o le mea sili na leaga, o fea itumalo o le HRPP lea ua tufa i ai tagata ia e o e palota ai? O fea? Nei, ou te samala atu pea le mea lea. A o faafogafoga mai le tatou atunuu, a toe o atu se itumalo faapea, po o le a lava, ua tasi le itumalo i, fai leai, e sese, sese i sini lena ituaiga mea. Voice le opinion o tagata na e nonofo i na itumalo. A aumai nei la le tala, ae a suesue atu, e toasefulu tagata na i totonu o le itumalo, e le latou te le lagolagoina le HRPP i ina, pe latou te le lagolagoina le FAST i Lotofaga. Se fauta tatou Samoa i le tele o le faafitauli lea e i ai. Ioe. A o fea la o le a ave i ai nei mau tagata? O fea la o le a ave tagata nei e tufa i tagata nei e palota ai? Aua o le mea moni ia, e fai ai i i ia alope ai isi tagata, e alope ai i le isi tagata. E fai ai la piki ai isi tagata i i. O le a? Le palota i tatou leaga lea e tasi, ioe, ae tufa e o i mea ia e palota ai tagata o le. Po o le a foi le vevela o faiga o lola palota ia i le tatou atunuu, leaga o le tatou atunuu ua masani ai i le mea ituaiga mea lea. O le a? Masani i le mea lea o le malo lava le masani. E malo lava le masani, ma e malo lava le vaai mata o le tupe. Ioe. Ai seiloga e o atu ni fikafika ma ni pelu tutu i le taimi, ioe. E tau fa... Pau lena o se faiga e fai ai. A o le mea lea o le tatou tilotilo i ituaiga mea ia, e le taitai talafeagai. Ioe. Leaga e i ai le... Ua maua le pese lena na fai mai ma? Ia, China, o ai na mai le pese? Ia, e i ai si... Ok, Miss Lawson, ia, leaga o lena ua maliu si ou uncle, ia, ma si ou alo, pese lea na e mananao mai i ai. Ioe, pei ona ou fai atu, ia. Ai se mea na faafofoga Samoa. A o nofo toatasi Mafaufauga e ua sautualasi Le alofa e mo oe ua. pei o se mai Awele lai se yangi mai Si o leo e fia whalongo i ai Pele ea o o fea o e iai Lalolagi puo ma le malulu Ua sola le la fasulusulu Nai o foliga e ua maua atu E ana e latalata mai Se fusi au ma e fai mai Lau pele ea ua sili oe i le vaai. E moni lava o Solomona o vai e tele le tinei a le alofa e sole sami ma au e fetafeai e tinu mai se ito mai ua ou galala i le finu mai Fai mai a sautala o au pele ai Lalolagi puo ma le malulu Ua sola le la fasulusulu Nai o foliga e ua maua atu Pe ana e latalata mai Se fusi au ma e fai mai Lau pele ea ua sili oe i le vaai. Ke masaniga a oe maita Lau pele ea i le fagaloina O te teuina Pea oe isi ou fatu O nā paulava si o taolanga O mea lelei ma mea leaga E le sau ai so se tangata. The world is cold, the world is gray. You take the sunshine away. You never know how empty my arms again. Till once more you're close to me, as close as we can be. I'll be longing to hold you again. Lalolagi puo ma le malulu Ua sola le la fasulusulu Nai o foliga e ua maua atu E ana e latalata mai Se fusi au ma e fai mai Lau pele ea ua sili oe i le vaai Tupu ea ua sili oe i le vaai Tupu ea ua sili oe i le vaai. O le tamaitai o Emma Jane Lawson. O le pese na tusia e si ona tinā, ioe, le loo matua, ua matua le tinā ia Vaitupu Tofaeono. Ia, pei ona outou faafofoga mai i ai, ia e au alofa atu ai, the most condolences to Apineru Aumua's family. Ia, ma toe avatu ai foi ia alofagia alofaaga i le tinā matua ia Vaitupu, pei ona molimau mai i ai ia si ona alo le tamaitai o Emma Jane Lawson. O le Aso Sa lea na tea nei, na toe tofia ai ia tofi o le group foi lea ua taua i matou i nei o le Atoa o Samoa USA. Sa filifilia ai le failautusi fou, le failautusi, o le teutupe, o le Taitaifono, ia ma le Peresetene. Ia, o le latou failautusi ua toe tumau ia le susuga i le alii faifeau ia Samuelu Matafeo, Fagalilo Samuelu Matafeo i le aumatusi, o le teutupe o le tamaitai o Faafetai Taiana, Taiana Poulava, ia o le Taitaifono o le tamaitai o Violina Brown, Violina Peapea Brown, ia ma lou tagata o le Peresetene. Ia ae Sui Peresetene ai ia le tamaitai o Telesia Tumanuvao. Ia o tofi fou na o le Atoa o Samoa galulue mo le isi every 2 years, ia faatoa sui ai ia o latou tofi. Lea la ua i ai le tofiga fou o le Atoa o Samoa USA, ia mo lenei 2 tausaga. E i ai nai faaaliga taua ia e ao pea ona faailoa atu, ma o le maliu o si alii o Petelo, o ai le suafa? O ai le suafa matai? Petelo, ia, lena, o le aso 6 ma le aso 7 o ona toe sauniga e faia i ina i le fale maliu i Cyprus, i le Cyprus Mortuary e faia ai le aso 6 e fai ai le family service, ia, a o le maliu o lona toe sauniga mulimuli e fai le taeao i le 9 i le aso 7 o le aso Faraile e fai ai i Long Beach 15 i Long Beach, na o le a faatinoina ai ia toe sauniga o Taavao Malii. Faafetai. Taavao Malii Petelo Asomua. Taavao Malii Petelo Asomua, ia o lena o le a faia lona toe sauniga i le Long Beach 15. Ia, mo i latou uma, ia o lena e iloa ia le o i ina e tapuai ai si alii. Ia, a o le Aso Gafua e fai i Cypress Mortuary ia lona toe sauniga. O lona uiga e fai e le fale maliu le family service mai le 5:30 le afiafi ia seia paia le 9 i le po. O lona uiga, o fale ia e le ni fale tetele, ia fale maliu ia o a foi. E lelei la le vavevave i ai o ia maua sou avanoa, ia aua e mea mautinoa ia e faatumulia. Tele foi ia le au molimau, mea mautinoa lava, ia e tele le au molimau i lea aso, ona o le uo uma a tatou. Toeitiiti lava pei o le tau loto foi ia e fai mai, o ai le uo a tamaiti? O Iesu. E tau loa, o ai le uo a tamaiti? Iesu. Ia o taavao malii la e uo uma i ai tatou. E le o Iesu, a toeitiiti lava pei o Iesu le toeaina. Ioe, e uo uma i ai tagata uma. Ioe, ia, o lena. E uma e ta le tatou pese, o ou talanoa atu i le, o ou talanoa atu i le tamaloa lea o Donald Trump. Na ou toe matamata anapo i le taimi o le, le taeao le Aso Gafua. Ae vaai la i le malie, taimi lea na fai ai le lauga, preach e lauga faataupou a le tamaloa. O lona, o tua atu, o lona itu agavale, na nonofo mai ai Bill Clinton, ia, ma lona, ma si ona faletua. ia nonofo mai ai ia Bush family. Nonofo mai foi la ma le alii o Biden, ma le tamaitai lea na tamoe ma, o le uiga la o lau tala, o tagata e ese, e ese, a o le tatou atunuu, pei ou te nofo lava ma ou taumafai e compare mea ia, se i ou tilotilo i ai, po ua tai latalata le tatou atunuu i mafaufauga o nei tagata. Ioe, mataulia, e fou lo tatou atunuu nei mea o le a foi, polokiki ma le mea o le temokalasi. Leva i nei atunuu. Masani ai taitai o nei atunuu. Mo experts tagata nei i ituaiga tulaga faapenei. A o le tatou atunuu, e tatau lava ona mea matamata i mea ia. Faafefea na handle, ia te vaai la i ai. Te vaai atu ai i tua, la e gapevae mai ia faapea, ma ataata mai se tamaloa o Joe Biden. A le, e tasi lava le tatou, pe a tatou vaai i le mea o le olaga ma le nature o le olaga lea tatou te i ai. Na o afi ma toi ma sapelu la i totonu o le loto, ae matuai nana lava, ae faaali mai le patipati, patipati. Alu foi le toe matamata le mea lea ou te fai atu ai. E talia le mea o le faiaina. Talia lelei le mea tau o le faiaina. Ae nofo mai tua. E le mamao atu ai i ma Donald Trump. E fai lava Donald Trump, ioe, a i ai lava mea, pati tagata avatu pati faapea. Ese le sao mafaufau o nei tagata. Ese le sao. A o tatou, ia se vai ua 5 tausaga. Lea la 5 tausaga. E le nofo lelei ia Tuilaepa mea o le ola faiaina. E matua le talia e Tuilaepa, le o le mea lena e tatou te vaavaai ai, mea lena lena tulituli apu e le tamaloa ia sili o le Laauli a le Malietoa. O le loto ua tumu i le leaga. Ioe. E vaai la i, o lea ou te, I'm challenging, go look at le tou te vaavaai ai, toe matamata totoa i le faatautoga o le tamaloa o Donald Trump. Na i ai uma i le vaega Democrat. Nonofo mai ai tua pito i luma ia Kamala, ia po o Kamala, ma si toeaina o Joe Biden. Pito mai ai i luma. Ioe, sosoo atu i tua la te vaai atu la pei e ataata mai ai le alii o Bill Clinton ia ma si ona faletua Hillary. On his far left, na sa nofo mai ai ia ai foi, ia ai foi le igoa Bush, Bush laitiiti, e le o Bill Bush, o ai foi le igoa muamua Bush. Ioe, nonofo uma mai i ai, ae la te vaai atu lava, e mo le ata mai i le camera, faasolo atu le camera le pati tagata i upu a Donald Trump le fai atu pati pati mai foi. O isi foi taimi, a ta vaai atu tutū mai luga tagata, a la e saofai ai i lalo lau tama o Biden. Ia po o la e nifo o Biden ma ata, but still he was there. O la ua o atu i o e lagolago le i la le tagata ua manumalo i le palota. Ae a tatou i Samoa? E a si mea tatou? Lea la 5 tausaga, oka ka fio lae sole. Oka se mataga ina a tetele. Ioe. O loko tagata e mumu saesae pei ni kafugai. E mumu saesae loto. Ke le iloa pe aisea e faapea ai. Ae se foi, talofa atu ai si toeaina o Biden. O si toeaina na, na aveese foi lele ona faapea ua galogalo mea. Ia, la sa saofai ai ia. Saofai ai ia, e o atu e molimauina le faapaiaina, le faatautoina o le tagata ua faiaina ai. Silasila outou Samoa. O le atunuu e taulai uma i ai le lalolagi atoa. A o le mea manino atu, toatele o outou Niu Sila, Ausetalia, Europa atoa, fea atoa, na matamata uma mai ai le faatautoga o Donald Trump. Ioe. Ia la e vaavaai mai tua, ia George, la e vaai lelei mai tua, la e saofafai mai uma a former presidents, ae ke vaai foi la le address ina e tamaloa Donald Trump o presidents ia, ke le i taua o se former president. Mr. President George Bush, Mr. President Biden, Joseph Biden, le mea e ese sole. Kaunga mai le tatou atunuu e matamata e fai ma faleaoga ia mea. Ioe. E aua le feitai ia Amerika, feitai ole ia Amerika, tou te tutusa ma Amerika. E aemaise lava le faigamalo lea na uma atu nei. Ioe. Aemaise lava le faigamalo a tatou Samoa lea na uma atu nei. E talanoa solo lava i Saina, e talanoa i Lusia, e talanoa i fea foi, i atunuu komunisi. Ae tau atu loa Amerika sole pei se, pei se a igoa le ita sole. Le a mea te ita ia Amerika. Ioe. E mataga, e mataga i le vaai. Ioe. A le mea na ua toe, ue, ua ou toe alu atu e sue ia leaga ou te le i matamata live ai. Ah, te iloa le Aso Gafua lena. Na ou nofonofo ou te le i faapea ua tuai lana auala. Ua ala tonu lava ua le, ua le maua le taimi, faatoa ou toe matamata mulimuli ai. A le taimi lava la lea o le, o le, o pei se lauga faataupou a le tamaloa. Ah, fai totonu le, oka le tumu sole. A o tua atu o le itu lea o le itu a le Democrat, o le itu lea o le itu a le a foi, o le itu a le Republican. Ah. Ae tou te vaai la outou i le mea ese e fai foi o le addressing e foi e Donald Trump o former president o le Malo. E fia? Tasi, lua, tolu. Ae vaai foi la i tagata o tagata nei o President o Amerika. Vai lea faatoa maliu atu le tamaloa o Jimmy Carter. Ah. Umi le ola o nei President sole. E faatoa maliu atu le ia tagata ino ia Jimmy Carter. Ia, ae ou te manatua e tele ata uo i Samoa na faaigoa i le igoa lea o Simi Kaka, a faaigoa ia Simi Kaka. Jimmy Carter. A le faatoa maliu 2, 3 weeks ago. Umi le ola o nei tagata. Oi, o, pei ia, na iai, ia, pei uma na iai ma Obama. Ia, sao, leaga lea na introduce mai Obama. Biden, ia ma le tamaitai sa run nei o Obama, o George Bush, Bill Clinton, Hillary, ia ua na run foi i faletua, ioe. Se vaai nei tagata, i ai uma, i ai uma i le a, e mai e support, tusa lava pe faalogo atu feai le loto i le ita i le faiaina, a o lana, o le taimi o lana presence means a lot. Ah. E tele mea lelei na tatou vaaia i ai. Ai ana omai tatou nuu e matamata i ai, i le mea o le taua o le faatauaina o le omai e lagolago le ua tulai mai i le faiga palota. E le taua le faiaina, e toe oso foi le la. Ioe, e toe pau le pau a le popo, e toe tupu le tatupu. Ae aua le pau le pau a le niumosui na le alu atu lava pa ma lepe ma taga. Ioe. Ai ana se i omai i e matamata ai ma le mea o lo o i ai le tatou atunuu. 5 tausaga, lea la 5 tausaga o le nofoaiga e le malolo. Tumu le loto ina ae eleelea sole. Palapala. Ioe. Ai ana tipi le loto, tipi le mafaufau ae vaai i totonu tafio la ua uliuli patoi. E sa eleelea mafaufau sole. E le talia le mea tau o le a, o le faiaina. Na tulituli apu lava lea o le tagata. Ua mafua ai le faiaina. E le iloa faiaina mama. E le iloa faiaina lelei. Ioe. By the way, na ou faitau nei ia le article na ou vaai atu nei. O lea pei ua amata ona toe talatalanoa Saina ma Samoa. Lea na ou vaai nei ia, o nei le aso lea na ou vaai atu le mea lea. Lea na ou vaai nei ia, ou faitau lea pei ua tau i ai se osiosi. Matau lea na ou taua atu i le amataga o le vaiaso lea na tea nei. Na ou faalogologo ai le sootaga o leoleo Samoa. O atu le malaga tagata Saina, ma ni tagata o lo o i Saina o lo o i Samoa. E le o Saina Samoa. Tagata Saina, they've been Samoa for a while. Masalo pe sa i Samoa po o le 2, 3 tausaga. Na o ane lea, fai loa ma le sootaga ma leoleo a lo tatou atunuu. Ioe. Mo se taimi muamua. Sosoo ane ai, ma le o lava o Saina ia, o i tua i fea foi, o i tua i le ale nuu. O galo le nuu Saleaaumua, Saleaaumua Aleipata. O le itumalo ana lelei ana o si au uo lea e tu mai i ina i Aleipata Itupa i Lalo. O mea uma ia, lea la uma le nofoaiga lea a le FAST, a lea pei la toe alia'i mea ia. Lea Samoa silasila leaga o i na amata ai lau polokalame the last 7 years. Na ou tulitulia mai asi mea sia, o le a? O le 100 year plan a Saina. O le 100 year plan a Saina. O ina na amatamata mai lau tautua, lea ua 8 tausaga o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. A o mataupu amata na amatamata mai ai si au tautua. O le a? O le 100 year plan a Saina. E le o maluelue i ai le vaai a le atunuu lenei. Ioe. E le maluelue le vaai a Saina, a Amerika i le maemaea o Saina. Tou te iloa foi le paluni lea na sau lata mai nei lava po o le tausaga ea lea na tea nei, lea na fana i le ogatotonu o Amerika nei. Le paluni foi lele, o le vaa e pei e nana mai le paluni o sipai. Ae omai fai mai Saina foi ia nei fai mai omai fai le latou research. Na vaai lava e Amerika i luga e le i taitai mai Amerika. Ua leva ona iloa atu i radar. Ae na fika e le Malo nei le taimi e faatamaia ai loa. Ai sa faitau pe na tilotilo, pe ni research moi, pe ni a. Na oo mai loa i le mea ogatotonu ua tatau loa ua trespass. Pe a tua i se isi mea. Leaga foi mataulia foi o luga o le ea e faitauina maila e lea atunuu ma lea atunuu. Ua trespass la le, ua sopo mai i le mea e le tatau ona sopo mai ai. Ioe. Fana loa i lalo, ia ae tomumumu ai foi Saina ma fai mai ua ma Amerika. Ae o le uiga lena o lau tala, tou te silafia, na galoma, na tulai mai loa le FAST, pei e na tau i ai, o vaalele foi na avatu lea na o atu lea na o atu ai, o vaalele, o vaa o tagata tafafao atu. E le o ni tagata, e le o ni tagata fai polokiki eleelea. O tagata ia na o atu ai vaa lea na o atu sasaa atu le toe, e ese foi le ituaiga Saina na. O tagata na, o tagata tafafao. Na ona o atu lava, tafafao, toe feosofi le vaalele, toe o. O Saina ia ua amata ona o atu, lea la ua i ai le mea o le visa extension na ou te vaavaai atu i ai. Talanoaina mo visa, passports, ma mea faapena. Lea ua iloa lelei a la uma le nofoaiga lea a le FAST lea i ai. Lea ua toe tilotilo atu, na ona faamanatu atu lava. Na ona faamanatu atu lava le mea ia, toe vaavaai i ai le tatou atunuu. Ioe, leaga o i na amata atu ai le auaunaga. Ioe, mataulia, o tagata nei, o lea e iloa uma e le lalolagi. E iloa uma e le lalolagi. Atunuu uma o le lalolagi, na iloa uma. China dominates le lalolagi financially. A o kama foi ngā le e avatu with strings attached. Lea la ua iloa lelei lava, lea ua toe fesootai Fiame ma Tuilaepa, lea ua amata ona toe vaavaai atu mea ia. Lea ua amata ona toe silasila, toe matamata atu le atunuu i mea ia. Ioe. Na ona ou pesepese atu lava ma faamanatu atu. Na ona faamanatu atu lava i le atunuu, ae lelei ona tatou tilotilo totoa i ai. Ioe. Leaga e a tatou o e saili, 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 o le atunuu e i ai le faamanuiaga a le Atua la e i le atunuu o Saina. O le faamanuiaga a le Atua, o tagata e le malolo. They are hard working people. E honor la e le Atua le mea lena. Tiga na tatou fai mai o Saina e le ni tagata e talitonu i le Atua. But God himself honored those type of people. Mo le a? Hard working people. Na te silafia. E pei foi o tatou, o le paia ia e le tulai mai se. A o le tagata e galue malosi, e fua mai foi le fua lena. Leaga e honor e le Atua le mea lena. Pe te le talitonu ala i le Atua, ae honor e le Atua le tagata e galue malosi. Ae leaga la o le galue a tagata ia, e galue, ae taumafai e aumai mea, ioe, ina ia le tatou atunuu aua le vaavaai, ioe, aua le, leaga lea ua iloa lelei, lea ua oo i le tausaga mulimuli o le nofoaiga lea, a lea ua toe aliae mea ia. Lea ua toe silasila tatou Samoa i mea ia, e le tatau ona tupu. Ioe. Lea ua tilotilo atu nei, o lea ua pei o a extension, o a ngā visa extension e fai? O a passports na e tau vaai ai? Na ona tuu atu ai autafa, ia ae silasila i ai le tatou atunuu. Ioe. A o le aoga lea, leaga o tagata nei, they come to Samoa with their hidden agendas. E vaai, e mafai ona tatou fai mai, se tutusa tatou ma Saina o tatou uma na fai e le Atua. Yes, ae i ai mea le tutusa ai. O a mea le tutusa ai tatou ma Saina? Agenda. O le agenda a le tagata Saina, ioe, e avatu, ae i ai mea manao ai. Mataulia foi. E le mafai ona galo ia te au le ata tifaga na fai i le atunuu lenei. O le ata Saina sau, ioe, ua mai i nei tilotilo i lands, kasi se papovi ae, fai mai le tala a le tamaloa Saina, fai mai, oh, this is not right. That is not fair. One person not supposed to hold that much land. E le fetaui le vaai a le tagata Saina, se tagata se toatasi na ke ouniga se fia selau eka. Aisea, o tagata e vaavaai lana, aisea, ua tumu le laueleele. Ioe. Ioe. Tā le tatou pese lea, atonu tā e foi mai ua tatau na sau le tatou malo i le taimi lena. Ae tā le tatou pese lea, vai tatou foi. Talofa uso. Lagona mai. Ioe. Tata malie atu tatou pese lea. Manaia upu pesepese. Ka malo Felise, Mikaele. Lea ua taunuu mai le tatou Malo, e taua nai mataupu ma te faasoa ai, ma te talatalanoa ai. Ioe, faasamsamanoa le talanoa, ia, ae i ai le taua e i ai nai faleaoga taua e mafai ona fai mo tatou. Mai le faafofoga, ia, o lea ua taunuu mai le tatou Malo. Ia, talofa Leota. Ia. Faafetai i le Atua ua aulia mai ma le manuia lenei aso. Lea foi ua vaavaai atu sulu o le tino, ia, o maua le malosi, maua le i lena itulagi, ia, e i ai le talitonuga, a o ni mataupu ta te talanoaina, ia, e fai ma faleaoga i si o tatou atunuu, o le latou faasoa mai foi, ia, e fai ma faleaoga mo taua. E talitonu, ia, avatu lenei avanoa, ia, e te faatalofa mai i lo tatou atunuu ma le faaaloalo. Ia, e momoli atu lau faafetai ma le faamalo i lau susuga le alo o le Malietoa Tuilaepa, ia aemaise foi le faletua, ia ma le au inisinia o le tatou polokalame. Momoli foi lau faamalo ma lau faatalofa atu i le paia ma le mamalu o Samoa, tupu ma ee, ia Pule ma Tumua o Ituau ma Alataua o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, ia o Saole ma Saleaaumua, ia faapea le Launiu Saelua. Ia, sau lava mai le taisamasama seia paia Agalega, ia, o le tatou faatalofa lena e avatu ai le tatou atunuu. Ia, tupu ma ee, ia malo la outou taputapuaia o tatou faiva alofilima, ia aemaise lava ia polokalame uma o lo o faapea ona outou maimoa mai i ai. Ia, faamalo atu ai lau susuga Tuilaepa, ia aemaise le tatou polokalame. Faafetai Leota, manatu o lea ua faafogafoga le atunuu, a o manatu lava se e lua ia i le faatalofa lena ua e aumaia i lo tatou atunuu. O a mai le tau ia te outou, ua tau malulu po o le a le tulaga o i ai? Ia, o le tau lea e i ai matou i le taimi lenei, e i ai lava le tulaga foi lea a aafia ia ni atunuu o le Pasefika i mea nei o matagi ma afa, ia ua tau aafia foi matou. Oh, okay. Ae o matou la i le tau lea e i ai, i ai taimi e timu ai, i ai taimi e lagi lelei ai. A o le taimi lenei, matua manaia le tau i le taimi lenei, lagi lelei le tau i le taimi lenei. O le afiafi, e i ai taimi e timu ai foi, faatimutimu ai le afiafi. Ia, a o le tulaga ia i le tau, ua matua manaia le matou tau i le taimi lenei, Tuilaepa. Ia, malo, malo faafetai. O le mea la faafetai o lea ua maua atu lena o lo o tulaga lelei le tala o le tau ia i tatou i ina i Niu Sila. O matou o le le te iloga totonu o le tau malulu le winter. Ae uiga ese lava lenei aso ma ananafi ua tau mafanafana. Ioe, fai si velavela laitiiti, ia ae faafetai o lea ua tulaga lelei mai lenei aso. E te tau mai nei lou sa Leota o lo o ou avaavau i mea ia pei ua toe agai mai i le tatou atunuu. Pei o lea ua ta agai mai i toe tausaga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A lea pei ua toe aliae mai mea ia pei o lea ua toe agai ina toe fai osiosiga feagaiga a le tatou Malo ma le Malo Saina. Pei o sa tau tau mamao atu i le 2 3 tausaga, ae pei o lea foi ua toe faitau atu. Leaga na ou matamata i le tau i le vaiaso lea na tea nei i feiloaiga a leoleo o le tatou atunuu, ia ma nisi o aumalaga mai Saina, sosoo ai ma le o i tua i fea, i le afioaga lea i tua i le afioaga o le faipule a Saleaaumua, ia ma o foi ai nisi o fesoasoani. E le faapea o lo o ia taua le atoatoa, ae na ona ta talanoa ta te faamaite ma fagufagu i le atunuu. Se e lelei lava si fagufagu, a. Aua e le iloa pe te i ua alu atu tau ai pe a. Leaga o lea ua amata ona tatou toe vaaia mea ia o le osiosi feagaiga a Samoa ma le Malo o Saina. Sou finagalo. Ia, faafetai Tuilaepa. E manatua foi le malaga lea na alu i o i Saina. O le Palemia ma le ma nisi o le Kapeneta. I le faatoa uma ai ea lea o le CHOGM, o le sao lea? Ia, ona foi mai la ia lea, foi sao mai ai nei ia matou, faauma ai loa ia le aso fanau foi lea, le 4 tausaga lea na taamilo mai na ia outou. Ia, ia. O le foi mai lena na foi mai ai, o le malaga lena a le Palemia ma le vaega lena, na foi sao mai ai i nei i Niu Sila. Fai ai loa la ia lea o le matou aso fanau, ia fai le ava ma mea na. Na foi mai loa i ina, o ina na ou vaai ai le suiga tele lava o le afioga Tamaitai Palemia. Tailo i nei te ua sese lau vaai. A o lau na vaai i ai i le taimi na foi mai ai. Ua tele le tension la ua i ai i totonu o le... E moni lava na taamilo, o ulaga la i ai le tension. E fai ifo la le matou aso fanau i le dinner i le po. Ua ou vaaia lava ia le suiga o mea. Ua ou vaaia le suiga o mea. Ae le i pine lava na oo i Samoa, ae ou faalogo atu loa ua toe amata ona toe fau le mea lea i totonu o le mafutaga a Samoa ma Saina. Ma Saina. Ua ou maua foi ni faamatalaga, e pei lava o le a faaauau lava le uafu lea na tuu e fai i ia, i Saina ma i le itu lea, si toeaina o Ale ma le vaega lena. E pei la o lau la lena matau atu i ai Tuilaepa. Ona e saolele lava lau saunoaga lea na ou faalogologo atu i ai. E le fiafia tele ia le Palemia ua tea ua tuanai ia Amerika. Ia, ia, moni. Ona foi o Amerika, e fai mea sao lava Amerika. E alu sao lava i totonu o le Malo o Samoa. O Saina, e kami mai faapea i tua i mea nei o tagata maualuluga o le Malo. E sao, moni. E kami mai ai kama ia. Aua o kama ia, e very, e ese le kani o tagata nei. Ua tele foi ni mea i totonu nei Niu Sila ua taofiofi ai e Niu Sila ia le oo mai o Saina i totonu nei Niu Sila. Tele mea i nei, ona o lea ta te involve ai le tele o mea a le Malo. E ta te autilo lava la i ai foi lele, i ai isi mea e aumai ai ia faalauiloa a Saina foi lele la aumai e fai lea ma lea. O le matou mea tele lava lea na taofi nei e le tamaloa lea o Winston Peters. O le omai o Saina faatau fale i nei. Ae le nonofo ai tagata i nei. Na ona omai o kama ia faatau, toe foi loa i Saina, ae o lena o agai o i Ausetalia. Aua o i nei i Niu Sila, o le tulaga lea lea i nei i Niu Sila. A faapea e te sau i nei Niu Sila ma lau miliona, Ia, ia. E mafai ona issue atu iā oe mo le mea o le permanent resident. E avatu sao ai iā oe, ona o le autilo a Niu Sila, o le tagata lea lea sau ma le tupe lea, e mafai ona invest i totonu i nei Niu Sila. Ia, ia. O le faiga la Saina na fai ai totonu i nei Niu Sila, sau le Saina muamua, faaali le miliona lena, ia ave sau ai le isi Saina, alu atu sau ai le isi Saina. Ioe, pe toa-10 Saina e omai e le miliona lea e tasi. O le 10 foi la na o Saina, na omai loa la i lea o tagata ia, omai loa faatau fale i nei. O tagata foi nei, ua matuai taugata ai lava fale a Niu Sila. Ia. Ia. Omai nei tagata nei faatau, o le avatu lava e lea tagata ia foi lele o lea ua manao e alu i se tau lea ia lana fale. Ia, a fai atu a le Saina, ia, 1.5, a o le fale ua run down le fale. Na ona fai atu e 1.5, faatau o le Saina. Tau loa le Saina faatau le 2 million. Aua e alu i luga le tau o le fale. O le asset lea o le fale e eseese ma le taavale. O le taimi e te faatau ai le taavale, pau loa lana tau. E toe alu atu e toe faatau ua pau i lalo le tau o le taavale lea na e faatau. A o le fale, e leai, e te faataua loa, e alu agai i luga le tau. E popoto tele la Saina e fai le vaega lea. O le mea foi la lena lea e matuai faaeteete ia nuu tetele nei i le mea na Saina e fai. There's always a consequence i mea ia o atu e avatu i Samoa, mea ia e, ia lea ua tatou teoteofo, o lea ua silasila uma lava le lalolagi atoa. O le mea foi la lena, e i ai se taimi o le a tapai ai i le tamaloa lea o Biden, o ia o le tamaloa lea o Trump. O le tamaloa na matuai ou mulimulitai ai i ai, tailo i ai. Na ma fai ai foi le ma debate ma se tasi foi o alo o le atunuu, tamalii o le atunuu o lo o fai mai sana ia lana leitio foi i ina i Amerika. Ma debate ai foi i le mea lea, a very healthy debate foi lele i mea foi o lea ou te fai atu ai au ia, a la foi fai mai ina ia ia. Ona o ia e le au ia Trump, a o au ou te au ia Trump. Ia, e pei la o mea na, na ou vaaia ai le tele o le eseesega o Amerika ma Saina. Ia, pei o le o sa'u na tau faailoa atu o le tulaga lea ia Saina ma Samoa. Faafetai Leota, pau lava o si ou faanoanoaga laitiiti, ona o lea pei ua toe ata, ua toe agai mai mea ia. O le osiosiga feagaiga aemaise mo mea o extension of visa, o mo mea o, ia ou te le iloa pe toe kau i ai passports ma mea faapena. Ae o mea uma, e le faapea ua ta talanoa mea ua sao mea ia, a o le ta talanoa e na ona faamanatu lava i le atunuu, na ona, aua o tagatanuu lava e a foi, e pule ia Samoa, e le pule le vaega la e nonofo mai i taitai. O tagata o le tatou atunuu, a o taitai, pei o le mea lena e taua ai le mea lea o le so o se taitai lava alii Leota i lau vaavaai, e 2 degrees e tatau ona hold e le tagata nei. O le a? O le faamaoni ma le alofa. So o se tagata taitai lava e le alofa i ona tagata, pau lava lea o le mea e tilotilo i ai o ona manuia. Na o ona autafa ma ia ma mea ma ni tagata e manuia ai. Lea ua tatou vaaia i mea ia, lea ua tatou vaaia i le fetauai o tatou taitai, ae safa ai le atunuu. Ia, pei o le a le mea ua e taua le, o le a se latest o le uafu lea na ua e taua? O le mea lea ua ou tau maua atu i le isi i nisi faasoa ia ou te tau vaavaai atu i ai, e pei o le mea lea na foi mai loa ia le Palemia mai o i Saina ia ma le ma nisi foi o Minisita na latou o, pei ua toe tau talatalanoaina le mea lea foi lele o le fesootai lea o Saina ma Samoa. Ae manatua, pau lava lea o le mea lea e manao i ai Saina i le taimi lenei. O le uafu lea. Ia fau le uafu lea. Leaga o lea e tau sue mai lava se latou avanoa, aua e le mafai ona latou lotea Amerika Samoa ma Samoa. E le mafai. Leaga o Amerika. O lea la e tau sue mai, e ui mai la i tagata maualuluga o le tatou Malo. A o le faapea foi lele o mai i lalo as a, o le mea foi lele o le world nations, faapea foi lele o mai e fesoasoani, e leai. E le mafai ona latou faia le mea lena. Leaga o le puipuiga a Amerika, o la i lalo i Amerika Samoa. Ae manatua, o lea lava e osi lava le tatou feagaiga lea ma Amerika Samoa, o uso. O Samoa ma Amerika Samoa, e tasi. E fefefe tele la Saina ia Amerika. Aua leaga so o se vaipanoa o le lalolagi, o le tasi lea mea e tatau ona malamalama i ai le toatele o tatou. So o se vaipanoa o le lalolagi, o lo o set i ina base a Amerika. O le mea foi lena, e vevela vevela atu lava ia Saina agai i o e back ia le aualii ia i ai ia Iran ma Iraq ma nuu na. E back i latou fetauiga ma ma le au Palestina ma Isaraelu. E na ona faalogo mai lava ua amata ona migoi Amerika, back off loa Saina. E faapena foi i le kanala foi lele o Panama. Ioe, lea foi ua pei ua vaai atu foi ia Amerika, mataulia o Amerika na i ai i le amataga leleoina o le kanala lea i Panama. Ae pei o lea ua amata foi ona agai mai ai Saina i ina. Lea la ua tu mai foi la le alii o Trump pei ua toe tilotilo i ai i tulaga faapena. But e i ai le mea taua Leota ua leva ona fai ai lau study i le mea lea. O le 100 tausaga le plan a le atunuu lea. They started from 1947, either 47 or 49. So e uma la nei se taimi foi o le 2047 or 49. Se vaimea o tausaga na e lua, e uma i le 100 tausaga. By then, ua i ai lo latou mafaufau ua latou conquer-ina le lalolagi. So, it's a wake up call na talanoa foi i ai lenei atunuu, e tatau foi e le o, ma e le o maulalo i ai le vaai a le atunuu malo tele lenei. Na ou faamatalaina le paluni a Saina lea na fana i le tausaga lea na tea nei. Ua leva na mataitu e Amerika e foi ma ua mamao le trespass a le vaega ua oo mai i luga o, ae faatoa fana i nei i luga ua ogatotonu i nei. Ae feitai ai isi tagata o Saina ma fai mai e leai, e le se ni spy, o le latou research, la le research. Ae pei o uiga ia. O, manatua foi vaa tetele, vaa lea na sasaa atu ai le uta o tagata, lea foi na tapunia faafuasei ia, fai mai ua alu Laauli i Saina ma Na e tilotilo le eseesega o tagata na na o atu. Tourist. Mo tagata, e le o i ai naunau foi e o atu e vaavaai ni mea e nonofo ai. O tagata ia e feagai ma Tuilaepa i le vaitaimi foi o Tuilaepa, o taitai o le Malo o Saina. O taitai, o tagata ia na avatu i lalo o le polokalame lena, o tagata tafafao. Na o le o atu lava tafafao, toe oso le vaalele, toe foi. O tagata ia e o atu, lea ua talanoa i mea o le extension o visa, extension o lea mea ma lea mea. O mea ia e tatau ona vaavaai totoa i ai le tatou atunuu. O le a sou finagalo? Saolele lava Tuilaepa, a tatou le mataitu mea nei, na ou tala sao lava, e toe foi lava i le mea lea na tau amata ai le mea lea na o atu ai Saina. Manatua i le 18th century, na o atu ai ia Saina. O Saina la na o atu e build Samoa. Le iga i Saina ia ua fai latou pisinisi ma latou mea na i o i Samoa. Ngai Saina la na o atu e, ia, the 19th, na o atu ai build ia Samoa. Taimi lenei, ua talanoa la i le fia sefulu miliona lea o atu ma Saina ia. Yeah. Ua talanoa foi la i le level lea i luga o mea o Malo. E le o toe talanoa i le tama foi lele o le atinae o Samoa. Lea ua talanoa i le level lea o le tai fia sefulu miliona e avatu e fau ai mea i o, ae mulimuli ane, ua atu loa la Saina e claim mea na. Within the 50 years or 60 years, pe a faapea o la ua plan Saina i se ituaiga mea faapea, manatua e oo atu i le taimi lena, ua leai uma tatou ia lea na sainia mea nei. Saolele. Ae afu ai loa la ma le tupulaga la lea o ae. Afu ai loa ma le tupulaga lea o ae. Leaga e o ae le tupulaga lea, o la lava e matua le iloa po o le a le mea lea e tupu. Tai pei lava o le mea lea na ta talanoa muamua i le sainiga o fanua ia. E o ae la le tupulaga lea la o ae, ia ua leai se latou mea e mafai ona fai i ai. Saina la i le taimi lenei, ua ui lava i totonu o le Malo. Pau lena o le latou malosiaga e mafai ai ona latou faia ni mea i totonu o Samoa i le taimi lenei. A o se upu foi lele o le toe ui atu i mea ia o atinaeina o mea foi i totonu o nuu ma mea na, matua leai lava la. E le o toe o atu Saina i le ituaiga mea lena. E faafefea ona o atu e aumai le $5 a lea e i ai le miliona e mafai ona maua mai mulimuli pe a o atu e conquer ia Samoa. Ia. Aua o le mea lava ia na ou faalogo i ai i le mea na ala ai ona naunau lava Saina e fau uafu ia pe fia sefulu vaa fai mai e a e mafai ona ona taulaina. E tatou te le manaomia ni vaa ni vaa tetele e tau e taula i o ia Samoa. O le mea alii taua taula fua ngā vaa. Ae pei o le mea lena na ala ai ona naunau e fai ia uafu na. Ae faapea mai, e o atu ia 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 Samoa e e a foi, e maua ai galuega. E faafefea ona maua galuega, vaeane ai le uafu lea i ia tatou i i le tatou i le tatou vaimea lea. Ia e le o i ai lava ni tamaiti Matautu ma outou i ina i Vaiala ma matou i o faigaluega i o. E leai ma nisi. E leai ma nisi. E nisi Ioe, o le mea moni lava lena. E le faapea foi e fia selau afe ni tagata faigaluega i luga o le uafu. E le, e i ai lava tagata faapitoa mo mea o keni foi ia e tau e tatou i aso ia e aumai tua i nuu i tua e aumai e load ma unload vaa. Ia, pei o ituaiga mea na sa tatou vaai i ai. Ia, manatua foi Leota e le faapea o Saina uma e o atu ma tupe. Ae lau tau faalogologo o Saina ia e o atu e, e support e le Malo Saina. E faatupe e le Malo Saina. Ae a fesili la i le Saina foi lele na alu atu fai lana loan i le NPF. Ah, ae ave i ai e a foi le tatou Malo, ae le na maua mai e le alii o Panoa. Ah. O fea la ni mea ituaiga mea faapea? E tele lava tulaga faapea o mea tau, e le faapea o Saina ia le tatou atunuu, o Saina pei na o atu lava latou e sue malo tagata pei more like a refugees, tagata na sosola ese ma Saina. Ah. Na o atu le i Samoa ma maua ai lo latou saolotoga ma nonofo ai i tamaitai o le tatou atunuu. Lea la ua le o toe tauesea o tagata o le atunuu. But o tagata ia ua o atu i le taimi nei, ua ese la. Ah, na taugaloma atu nei ina ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa. A o lea ua oo i le taimi mulimuli, a o lea la ua pei o lea ua toe ese le mea lea ua toe vaavaai atu i ai. Ah. O le popolega lena. Ae manatua foi Leota, e link le mea lea i le tala foi lele le masani lava ona faapea le toeaina o Tuilaepa. O mai la e aumai fanua ua outou omai faapea ua faatau e matou i Saina. Ah. O i tonu lava la, e manaia la le ta talanoa i le mea lea. E le, o lea ou te tuuia atu lava le mea lea, e le o faataua e Saina. E le o, tatou te le o fai atu a mea ua atu faatau Saina. A o le Tulafono o le LTRA 2008. That's, o le, o le, o le, o le a foi, o le, o le, o le maunu lena o lea i i le mea lea, o le Tulafono lea. Ta talanoa laitiiti i le Tulafono lena. Ia, manaia Tuilaepa. Manatua foi o le tulaga lea ua i ai le Tulafono lena, ua mafai ona lisi ia fanua faaleaganuu. Ah. E leai la se mea o i ai. Pe a lisi lava la, e le tagata lava ia lana ia fanua, le fanua o le latou aiga, ua malilie uma i ai le latou aiga potopoto. A o le mea lea ua i ai nei, e ave le fanua, tuu i lalo o le igoa o le Minisita. A, e saini ai le Minisita, saini ai ma Tuilaepa i le vaitaimi lena. A faapea la e lisi le fanua lea, e omai la le ia tagata e lisi, e omai agai i le Malo, ona fai laia lea o le latou deal. A uma la le deal lena, ia ona ave loa lea i le fia tausaga lea o le a lisi ai. O le faalavelave la o le mea lena Tuilaepa i lau faitau atu i ai i le Tulafono lena, e mafai e le faipisinisi lea ona fai ai le loan e run ai le pisinisi i luga i i. A faapea la ua lisi i le 100 tausaga, loan le aiga lea 10 pe 20 miliona. Ua nonofo nonofo le aiga lea ua le mafai ona totogi le loan. O le aiga. Tua luga o. Ae tiai ai le loan lea i le fanua lea. Afai la e le mafai e le aiga lea le ona le fanua faaleaganuu lea. A. Afai la e le mafai ona totogi le loan lea, o ai la e avea le ia le ia le fanua lena? Tele le afaina. Ioe. Ua ave loa i le bank lea na loan mai ai le tagata lea le 70 miliona. A o le fanua tau Samoa, customary O le land. Fanua tau Samoa. E le mafai ona faatau. A o le idea la lea, e mafai ai ona ave loa faatau faamalosi. Ua lea ua o le Ua lea ua o le aiga. Ae tiai ai le loan lea i le, o le mea lena e tatau ona faamalamalama lelei i o tatou tagata. A, i fanua ia, ou te le tautala au ia i fanua freehold land. A ou te tautala i customary land. O lea la na o atu le tatou Malo lea, pepese ai e tatau ona sui, tatau ona sui. Le a le mea lea ua i ai? Ua sui i ai le tatou Palemia lea ua i ai nei, ua sui ai i lalo o le Tulafono lea. O lea ua vaai mai loa o lea o le a maua le 2/3 e mafai ai ona sui le Tulafono, ae oso loa ma le mea lea. Manaia, manaia ua tapai mai i le mea lea. Lona uiga e, a tatou vaavaai loloto i mea o lo o tulai mai Leota, ou te vaai o se mea, se plan atoa nei faiga. A, lea la a uma le nofoaiga, ae toe oso faafuasei le mea lea, right in the beginning of the year. A, o le faaeteetega la i ituaiga mea ia. Ae o le a sau loa i ai, le a sau a personal i le tali a le Fofoga Fetalai ua mafua ai ona faaauau pea si mea sia. faaauau pea le mea instead o le sui o le Malo. O le a sau vaai, sorry. Ia, talatalanoa i le mea lea e taumafai lava e link i fanua ia o le atunuu, ma le faaauauina la o le Malo lea ua i le taimi lenei. Aua e eseese uma lava o tatou manatu. O isi tagata, na o atu lava sui le Malo i le Aso Gafua lea na tea nei. Na o atu lava ma le ituaiga mea foi lele, peitai, ia, ua ese foi le faatatau a le Fofoga Fetalai ma lana foi silasila. Ia lea la ua tatou vaai lea ua faaauau lava mea ia. Lea ua faa... O le fesili tele lava, e tutū faatasi le vaega lea ia maua le 2/3, aua sa maua le 2/3. Na maua le 2/3, ae ta te musu e talanoa. O mau pea le lagona o tagata ia, lea ua faapea ua ese ma le FAST, i taimi e palotaina ai ia le toe sui o le Tulafono. O le a sau silasila i le mataupu lea? Tuilaepa e fai tele si ogaoga o le mea lea ua oo i ai. Ia, moni. Tatalanoa muamua lava i le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ia, ia. E tele aafiaga o le mea lea. Ia. Aua na fai le fono a le Fofoga Fetalai, o le Palemia ma Tuilaepa, ma Sailele. Na fai le latou fono. I lau la vaavaai i ai, e na ona faailoilo e le vaega lea o le Palemia ma Sailele i le Fofoga Fetalai mea la e mananao i ai. A o le faaiuga, na fai e le Fofoga Fetalai lana faaiuga lea. Tele la mea i lau vaai ai faale, you know, faale Malo. I mea foi ua talu ai conference ma mea na, ma ota faalogologo i ai i mea nei i Niu Sila ma Australia ma. O lau la faalogo i ai i le mea lea ua taumafai i ai le e tele tele le afaina o le Fofoga Fetalai. O le afaina o le Fofoga Fetalai, mea muamua, o le a matuai chaos lava ia Samoa atoa pe a toe fai faiga palota. Ia. O le mea lona lua, e le i ready le aufai palota. O la e tau kilia tatou lola ia. O le mea lona tolu, o se toʻi lalo popo lea, lona ia tulai mai o le Fofoga Fetalai, ae faataape le Malo, le Palemene, ae le i uma ia le paeaiga lenei. O le mea lona fa, o le a tau ai loa le lau o le faamoemoe o le toeaina o Sailele, taape le tatou mea, mataga atoa le FAST. Ua le savavali i le latou faaiuga lea na fai. E i ai la le tala foi e faapalagi, bite the bullet. Ia. Ou te iloa, ua matua ua le Fofoga Fetalai le bullet. Ae fai mai lana faaiuga. Ae vaai ai le faaiuga le, i lana faamatalaga lea na fai mai. Ua faavae lenei faaiuga i se maopoopoga i lana faaiuga lea na aumai. Na ou tago tusitusi lelei i lalo le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ua lele i lana, na ou iloa i ina le tele tele o le a foi, o le faaletonu la e taumafai le Fofoga Fetalai e tau momoli mai i se momoli foi lele e malamalama ai le lalolagi i le mea lea i ai. Aua faatoa uma atu lava le fono lea na matuai sii ai i luga e Malo Aufaatasi Samoa. Yes, yes. Faatoa uma atu foi le tala a le Peresetene po o ai lava lea na fai lana tala, ana faapea e tou te fanua o matou o ma ave ia le afioga i le Tamaitai Palemia. O ni lafoga pito i sili lea ona matua manaia le faalogo o le lalolagi atoa. Ae a faafofoga mai la i le taimi lenei, ae toe taape la ma le tatou Palemene, o le matuai pau maualalo lava la o Samoa. E le pau la na o le vaega lea e fuafuaina mea nei. Ae mataga atoa Samoa. Lea ua i ai le tatou Tulafono i le taimi lenei, lea e pepese a rules of laws. Ia e pei lava la le taimi lenei o le tatou Tulafono na o le mea foi lea na ta talanoa muamua ai, le auai masulumu lea na i ai i vaitaimi ia, ua u i lalo le ulu o le taavale ae u i luga vae. O le tatou Tulafono o le taimi lenei, ua matua u lava i lalo le ulu ae u i luga vae. A ua bite la le bullet a le Fofoga Fetalai and everybody else, e oo foi ia Laauli o le Malietoa ma le toa 20 lea i i le itu lea, they didn't ask for a no, e leai se faatuatuaga a vote na tuu e fai. Ua e mafai ia le vaega lea ona ask, pigi i le latou talanoaga, o ese loa ma le vaega lea, toe o toe fai mai palota. Ae le o le mea lena lea e mananao i ai ia. O le alolofa o Laauli o le Malietoa ma le toa 20 lea i le atunuu. O ai e safa? Safa le atunuu. Aemaise lava tatou lea i fafo. Aua foi e fai lava mea a le aualii la. Ae a o la le au Upolu e o i Savaii e palota i Savaii, o le au Savaii, o mai le au Savaii e palota i Upolu, e vili mai ia tatou se alolofa mai. Lafo mai ni tupe. Pe a tou mananao e tu tou tama lea tou te mananao i ai. Ioe. O lena tonu lava, o lena tonu lava. Tusa o lea na naunau le isi vaega e toe foi e fai le palota. E aunoa ma se mafaufau alofa i le atunuu. Tusa o le latou ata na manao ua e fai le snap election. Ae faalogo la i le tala a le taitai o le FAST i le taimi nei. Aua a alu Laauli e fai mai lana palota, e mautinoa atu e tu Laauli i lona itumalo. Ae le o lena le tali na manao ai nei. O ai e fifi ai mea ia? O ai e pologa, ae aua le back to back palota le la i ai. Nei, faapea faataape fai le palota toe general election next year. E mafai na tupu ai ituaiga mea. I sou vaai faale-mafaufau i ai. E mafai na tupu i pe a faapea o lo o i ai se alofa i le taitai o le tatou atunuu ma le faafinauina o le snap election. Matuai le tatau a. Matuai le tatau ona tupu. Ae tupu pe ana faapea e, e finau i ai ia toa 20 lea. Aua e sure enough lava i le taimi lenei o Samoa, 99% o FAST uma. E toe tutū uma mai le 30 lea. Ae matua o talofa lava la i le isi au toaono lea. Po o fea la le mea e o agai ai. I lou la lea mafaufau lea i ai, ua matuai tuu lava i lalo le pride lea faa le tagata o le toa 20 lea. Ae tatou o ai ia faapea, faauu i luga vae o le tatou taavale ae faauu lo le ulu. Tatou alu ai ia faapea. Faauma lenei tausaga. Faauma lenei tausaga. Faaalu ai paeaiga ia. Vaai la i ai i le mea lea ua tupu i totonu o le... La ua tu ai le tagata ua uma ona guilty, ua sau le faaiuga a le faamasinoga. Ua guilty. La ua tu ai le leaga lauga talu ai nei i totonu o le Palemene. Ia Leana. Leai, ia Maulolo. Oi, i sao a, sao foi. O lea na fai nei le faamasinoga, o lea ua aumai le mea. Once you're guilty, aveese lou tofi faafaipule. Leai ma se isi na toe fai ai se tala i o. Aisea? Aua e fuli mai loa o faapea, oi, o le a la le mea lea ua i ai tatou? E faataga ia outou ae faasa ona sau totonu i i. Ia ou sau ai pea faa-tagata o lea ua guilty i lau case na fai. E leai la se mea a outou, e leai se tou feau tou te fai mai au, ae fai outou. Ua e vaai ai i le mea lea ua oo i ai le Tulafono a tatou. Ua e vaai ai i le mea lea ua oo i ai le Tulafono a tatou. Leai ia ma se isi o le aualii la o fai mai ai. A o le toa 20 lea, kuai mumusu foi nai tama ia, e toe fai atu se tala i o. Leaga o le ituaiga mea foi lea e oo i ai, o le tu mai luga, o le tulai mai luga o le Palemia faapea mai, e a pe a tou malilie, tatou alo ai, ia ona toe fai foi lea o le va fealoai. Atua foi na ta talanoa lelei lava Tuilaepa i le mea lea. A, e fai fai foi nei mea, toe taamilo mai foi i tua mea nei. A, ia lea ua ta, lea ua sao le ta tala na fai. Tulafono, na ta talanoa i le Tulafono, aumai e ale le Tulafono, talanoa i ai nisi loia, a, aumai le Tulafono lena i le press conference a Ale ma Laauli a le Malietoa ma lena foi itu 30, a, aumai ai le Tulafono lena faamalamalama. Ua malamalama uma Samoa. Ae sau le faaiuga, oi sole, ia leai la. So o se isi lava e alu alu lava e fai mea valea i o le o le aualii la, ia alu atu atu togi o lauga. Aua le toe popole se isi. Ia toe i ai ni tatou rules of laws po o a na mea. A, aua ne i toe popole se isi i na mea. Tatou o lava e fai le mea lea. A o lava ua fai mea valea ifo e o se i tulou Samoa. A alu alu lava lea faipule o fai mea valea ifo e o, ia sau lauga i totonu i i, ia tau le suafa o le Atua, ia uma, faauma lena mea. A. Leota o le mea e sili ona ota faanoanoa ai, ia, ta te toe foi mai a Maulolo. Ta o la i le mea e tau o le guilty, lea ua e le faaiuga a le Komiti lea na avatu le aso muamua, lea tasi lava le mataupu na talanoaina i le fono. E avatu le alii lea o le na lafoa le upu ia Laauli, e guilty. Tusa e guilty i le vaai a le Komiti Suesue na suesuea. Avatu ioe, e oo lava i le tamaitai Loia Sili, e le i ai ua na faamaonia e leai, e le sao le tala na lafo e le alii lea. O le mea la ua avatu, taatia ia le saini ma le le saini o le aualii ia le saini. A o le tagata o lo o laugaina le upu lea o le rule of law. Ia. O le faanoanoaga sili lena. Ua lafo lafo upu ma tala, ta faapea ta ita, o le a tu ae nei i luga le tamaitai Palemia faapea, ia, Laauli, o le a faatino la i i le mea lea ou te fai atu i le rule of law. La faatino i i le mea lea ou fai atu le rule of law. Tusa pe te faamagalo, ua e faamagalo ia Leaana, ae leaga o lea ua aumai le lipoti, e leai se mea e le o faamaonia, o lea e faiaina lana tala na fai, lea e faiaina. O le mea lea, o le a faataunuu pea le sala ua aumai e le Komiti, 3 aso, a. O le a le mea na tatou vaai ai? O le a le mea lea na vaai ai Samoa? Ai oi oi a Laauli e aumai se faamagaloga. Le faasala le tagata na lafoa le tala. O fea la o taoto ai le lua lea foi le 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 rule of law o lo o lo sa tatau ona ia iloa e Laauli o lea e tu na ia i le mea o le rule of law. E mafai ona faapea atu, ia alii Laauli, ua lelei, ua talia lau faamagalo. Ae leaga o le rule of law, e tatau lava ona fai le mea i faasalaga. A vai na faamagalo i i, faamagalo, e tele mea o le augani ia Laauli e aumai se faamagaloga, ae toe faamagalo ma le tagata lea. O fea la o taoto ai le rule of law? Leota. Ba, Tuilaepa. Ia. Se o te fai atu. E le mafai ona fai atu o le rule of law leaga la foi e gogoa le vai le rule of law. Pai ana se tagata e lava le tofa ma le utaga, ou te le, ou te le fai atu faapea e le o i ai le mea lena i le, i le afioga i le Tamaitai Palemia. Ia. E fofo lava i totonu i i, i le latou faafaletui. E fofo lava i ina le mea lea. Se manu, le sao mai Maulolo i totonu, alu le alii le serve le 3 aso, faatulaga pea faapena le rule of law. A. Le a le mea lea ua i ai? Le mafai e ia ona fai atu i o, leaga la e malamalama lelei Tulafono. A e sau i totonu o le Maota lea e leai sau pati, e le tatau ona e i ai i totonu o le Maota lea. A. Ae vaai ai i le i lana i i le i le i le saunoaga a le Tamaitai Palemia i le i le amataga lava o le fono i le aso muamua, na ia toe aumaia ai le 1985 to 1988. Na tago ai toe quote mai le mea lena. Ae quote mai le mea lena. Manatua, o le taimi lena e leai ni faiga pati na i ai i lena vaitaimi. A, faatoa fesuiai nei lava pati i le, i, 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 i le taimi lea na, na, na i ai ia, ia le HRPP ma mea nei. A. A o lea ua, ua nofo ma quote mai, e fai mai, e faatolu na sui le tatou Palemia i lena vaitaimi. Sao lava le mea lea na ta talanoa ai. E toe foi nei i tua tama ia, e toe tau sue mai se mea i tua, e mimilo ai le Tulafono lea o le tu o le o le Electoral Act lea 2019 ma le Constitution Law lea e i ai le 33 bracket A 28. Vaevae la le toe mimiloga lea na toe mimilo ai le mea. Ae na touch i ai uma. O au la Tuilaepa, o au e ese le lelei o lau faalogo i ituaiga mea laiti faapena. Ia. Ou te pikapiga ituaiga mea laiti faapena, leaga o tamai mea na, e na ona touch i ai mei. O le tele ia o lona aafia i totonu o le mea lea ua tupu i i. Ia. Lea la ua aumai le ituaiga mea lena mai le vaitaimi lena, e aumai e fai ai i. Ae manatua, o i, na latou suia le mea lea, ma latou mafaufau, e le oo i ai ituaiga mea lea ua oo i ai i le taimi lenei. Ia lea la ua maua lelei ai latou, ae nofo loa toe sui le mea agai tua i o. Le mafai foi la ona latou fai atu i o ia Maulolo, le mafai ona latou fai atu ia Leaana, leaga e mafai e tama na ona liliu mai loa faapea mai. Ou te le faapea la ou te fai atu a liliu mai tama na ona ou ita la, leai la e sao lelei laua. Tatou o la i le Tulafono. O le a le mea na e fai mai ai le Tulafono? Ia ua e soli le Tulafono. Ia e le mafai la ona e fai mai ia matou o lea ua matou soli le Tulafono. A foi e te soli le Tulafono. E le matagofie. O le isi mea Leota, manatua foi, ina ua fai faamasinoga afioaga ia, taatia ia afioaga ia, lea na faapea le tala a le faamasino, la ave le kopi, kopi leoleo, faitalia leoleo ma fai le faaiuga o tagata ia na feoai ma fana i o le faapapa fana i o. Kopi le Fofoga Fetalai, o le Fofoga Fetalai e faia le faaiuga o Maulolo. Le a la le mea lea fai i le mea lea? E le i leaga ou te, na uma loa le aso Gafua ou te le toe fia faalogologo i se fono alii. Uma loa le aso Gafua ou le toe fia faalogologo loa i se fono. E le i taua ai la le tusi lea. Le tusi lea na ave mo Maulolo, ia fai se faaiuga ia Maulolo. Leai. Leai se mea. Ana ku ifo ai luga Maulolo ia pingi mai ana ia mea. Ia ua ka nofo mo ka mafaufau faapea. Sole ou te ofo i nei mea. Luga o TV, luga o ualesi faasalalau, na matuai sau ai le interview o Maulolo, o lea ua guilty. Ah, e oo foi ia Maulolo ia, na admit ai Maulolo. Ia o le a tuu atu pea ia i o i le i le i le i le i le i le Palemene. Po o le a le faaiuga e aumai. E le mafai ona pai i ai le, le Fofoga Fetalai, leaga o lea ua fai le faaiuga i le vaega lea. Ah, lea ua omai lava nonofo i totonu. Ia se i tatou talanoa ia faa faasamsamanoa. Tusa o lea e nonofo i luga o le ea e leai se pati. Ah. O lea e nonofo i totonu i o faasolitulafono. Pe a tuu lava i le fea sao ituaiga mea nei, le toaono lea. Ah. Aua o le rules lava ia o mea nei. O le, o le, le afaina o le mea lea Leota, mataulia o le tusi lea na ave mulimuli ia, o i le Ofisa o le Fofoga Fetalai sau ai le tali. O le tutuli lea na ave tutuli, te i faatali i le tali, o i ala le tali a le Fofoga Fetalai. Ae leaga lea na tatou amata o faapea mai ia le Susuga Papalii, ia ou te le taliaina. Ah, o le tali na fai mai le tusi lea, o lona uiga, lea la sau fafa'i ai i lalo o le faamalu o le FAST. Ah, e sao. Sao. Ia, o i ina la, pei o i la e afua mai ai mea. Ah, aua ana faasao i le mea lea, e o e fai palota. Sao lelei lava le, le, le saunoaga lena. E le i pai tele i ai ia le Fofoga Fetalai i le mea lea. Po o le a la le pati lea tou te i ai. Aua o le fesili lena sa tatau ona fesili i ai o i le vaega lea. Ah, na a tali mai loa le vaega lea, o le FAST. O i ina la, tulai loa la le taitai o le, o le FAST la ua i ai i le taimi lenei. Faapea, leai ua uma ona avatu le tusi ia oe. Yeah. O le vaega lea e toaono, ua le o toe no longer a FAST members. Ah. Ua e vaai la i ai le fealofa'i o le faiga o tala i totonu i o. Ona ia aua ne i tupu le mea lea. Ah. Tuilaepa, o tatou o lo o faalogo ma matau. Yeah. Ne i te i ua faapea le aualii ia i totonu i o. Yeah. Fai lava latou faiga la aua la e le o, e le o amanaia. O aso ia, sa le amanaia tele e tagata. Ah. Ae talu lava ona ua sui le Malo ma ua faamalamalama Tulafono i luga o le ea, aemaise lava polokalame lea e i ai ia, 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 ia lau polokalame Tuilaepa. Talu ona faamalamalama faapea i luga i tagata, taimi lenei, ua inkalesi uma tagata Samoa, e oo lava i le tamai tamaitiiti, e oo lava ia matou fanau. Ua fesili mai, what happened to Samoa? Ah, what happened to the Prime Minister? What happened to who and who and who? Se vaai, a o tamaiti o le, ua inkalesi uma i ai. Aua foi leaga o lea ua talanoaina i luga o, a lea ua fai mai le isi vaega, e le tatau ia tatou nei ia media ia ona talanoa ai. O mai la e taofi le TV1 a Niu Sila ma le TV2 ma le TV3. O lea la ou te faasalalauga le tuliga o le Palemia i o. E saʻiga ia outou. Ioe, o lea i luga o le matou, o matou TV, taimi aga sau ai le news, ua tuli e le First Party ia le Palemia a Samoa. O sau mai luga i matou news. TV1, TV2, fai la i ai le aualiiga, lea na tu i luga ma fai mai le mea. O mai la mai e fai la i nei TV1, TV2, o au koe lesitala i o i Samoa. How stupid is that? O le mea sili lena, ou te iloa, a o faalogologo mai foi le itumalo e sau ai le faipule lea, a, le tatau ona toe tu lea ituaiga faipule. Aisea? O tatou o tagatanuu o Samoa, we have a right. Tatou te talanoaina ai ia, na la, afai la ua alu i luga o upega, alu i luga o TV a outou, avatu la se latou tusi. Avatu la se latou tusi i ai. A o lea fai mai kulikuli apu mai ia le tautai ae ma tatou uma nei i fafo i nei ia. Sole, manatu e o nei tagata sole o lea tatou te vaavaai atu ma le, le a sau silasila le ota i le tulaga o lo o tulai mai ai. Le iloa po o le a le ituaiga tau. E fia pati i lau vaavaai lea i totonu i i pe a faapea la o lea ua faamatala i le sao le i totonu o le tatou fua i nofoaga, fua i lavalava, fua i mea o lea la ua tatou vaavaai, e oo foi i, o le mea talosia, o lea tatou te faalogologo uma e malosi le ioe pe a faa, mo mea o lipoti. Ia, o lea la e pei tatou te faitauina o lea e fai lipoti ma pasia, o lona uiga lea i lalo lava o le FAST tagata uma ia. O le fesili, o faamaoni loto o tagata nei i lalo o le mea tasi? Tuilaepa, o le tulaga la ua ou vaai ai i totonu i o, o le a tali i le fesili muamua, pe fia pati la i o. Ua tolu pati la ua i ai i o. A e silasila lelei lava i nofoaga o totonu i o, e ese lava le mea la e nonofo mai ai le Malo, le vaega le Kapeneta ma le vaega lena. Lea ua nonofo faatasi atu le aualii ia i le itu agaia le Malo, ia, ma le FAST. Ou te taua au ia le FAST, leaga o lea latou te ueaina ia, ia laei o le FAST. Le aualii la, o la ua laei mai laei uli. Leai ni pine a le FAST o i ai. So what tells us that? O le a la le mea lena ua tau mai ia tatou lena mea? E na o le tagata lava e le o mafaufau, e na te le o iloa le mea la e tupu i o. Ae silasila foi la le nonofo o tagata. E i ai le isi au le malamalama po o le a le mea, po o fea la e nofo ai. E i ai le isi nofo e nofo ae pei foi lele faatele i tua lana nofo pei e musu e iloa atu e tagata o la e nofo mai o i le itu le la. Se Tuilaepa o taua ua leva ona tuoli. Ua leva ona ola. E pei lava o le ao lau vaai atu i le nofo a tama la. A sau lava free i le isi taimi ua leai sana tupe, sau lava taamilo ifo tu tu i tua i o ma le tigifaga. Ae leai se tupe. E faapena la lata vaai. Ta te vaai i le nofo o le tagata. Te vaai atu ai i le tagata la e nofo e pei e faatele i tua lana nofo. E le o i ai lona loto i o le mea le la. Sao lelei. E le o i ai lona loto. Leaga te iloga lelei lava le fai o le mea sao. A o le faigata, leaga e a foi, o la e tau maitau e tagata nei, po o le a ea le mea sao o nei mea. E ese le faigata. Ia, tatou talanoa la i le agavaa o le tagata i le tulaga la ua ave i ai. Pe na o sona tauai ia i ai. Ona o se tulaga foi lele ia tau mai ai i le isi vaega lea. Ia, e a ma. O lea le i oo i le taimi o le Minisita e tu ai i luga. Ae tu i luga le Minisita, fai le lauga. O ai la le Minisita lea, Leota? Nai toeaina fou ia ua avatu nei Minisita. Ia, manatua foi o mea nei o Minisita e matua fai lelei aoga ma, ma fai lelei a latou faamatalaga foi lele, ia, vaai, o oe lava tali mulimuli. Tali mulimuli. O le a lou faalogo atu i se mea e le o sao, Tusitusi i lalo, ma e faatali seia oo i le taimi e te tali ai, ona e tali uma lea i mea na. Aua e tali faaogatotonu, e toe sau foi le isi fesili foi, a, e tali tutusa lava ma le mea lea ua e tali ai. O lona uiga la e tali faafa faalima i le mea e tasi. A. Ia, o au ata foi lele, ia, ou te le tuuaia ia le ia le Minisita si toeaina lea. A, ou te le tuuaia. Leaga e faigata, pei lava o le mea foi lele, togi sao lava i lalo o le pasi. A, togi sao lava i lalo o le pasi. Alu atu loa nofonofo i lalo o le pasi ua le iloa pe inisinia pe ave pasi pe a. A, ia, o le ituaiga mea lena a Tuilaepa e ese lota manumanu i ai i le tatou e foi mai i le Tulafono. Tuilaepa o le Tulafono, po o le a fesuiaiga o a mea tutupu, e tatau ona faataunuu le Tulafono. Leaga o latou lea e faia Tulafono. O le aufaitulafono. O le aufaitulafono. Pe fai mai ua alu sese i i le mea ona o lea ua tulai mai lava le vaega lea ae le o ae le afu ae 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 a lea ua tutuli mai ma o le pati. O le a taumafai lava la e faapaleni mai i i le isi vaega lea e tutū i totonu i i soli tulafono i totonu i i le Maota. Le a le mea lea ona le taofi loa i i? A. Prepare lelei, prepare themselves. Po o le a le ituaiga mea lea o le a lafo atu, a ia i ai lana tali e tali mai i ai i. Ae ia faataunuu le Tulafono i tagata ia ua nonofo i totonu i i soli Tulafono. Faataunuu le Tulafono. E le mafai ona e alu. Afai loa ua uma mai o ua e sao mai o i le mea lela, aua ne i e taumafai lava la e le faasese atu ai lava faapena, o le a alu sese ai lava. Leai. Tago loa oe, the buck stop there. E stop ai i ina le mea. Po o le a la le finau atu i o, pau lava le tala e fai ai, ua aumai le malelega ma le saunoaga a le Fofoga Fetalai, o lena ua gata ai i ina. A o le mataupu ia oe, e leai ua e soli le Tulafono, e le tatau ona e nofo i totonu i i. A. E le mafai ona tatou o sese ai lava faapea. Vaai, Tuilaepa, o au e toalua lau fanau e leoleo. Na ou matua tuli mai lau fono mai le isi itu Aukilani ou te alu e ua ou tuai i le fono. A ou sau, ae taofi au e le taavale leoleo i luga o le motorway. Ua oo lau alu i luga o le 110, 120. Na tau tuliga o le taimi o le fono. Ae oso mai fafo o le isi o tali. Ioe. Oh, fuck. Hey, I'm very late. I'm very late to the meeting. I've got a conference down south. Yes, I know you got a conference. Oh, fuck, yeah, let me go now. Yes, I will let you go. But you can't go without this. Aumai ma le sala. Ticket. 150 lau ticket. Oh, fuck, I'll see you at home. Ou tu ka taavale ou alu ou faapea, vaavaai ai lou fasiga o le laitiiti lea. Tulafono, ah. But, you know, matou mai matou toetoe, matou talanoa, ia ou fai lea i ai. You know, I appreciate that. Yeah. And I acknowledge that. Wherever I go, I will make an example of that. Oi. Mea tonu ana ta o le tagata e alu i le Tulafono. Po o lou tamā, po o lou tinā e soli le Tulafono, alu e kali ia i le Tulafono. Aua ne i e let go unga koe ngā mea ngā. Because a e le emphasize ina le Tulafono lena, who will be the next one? Ah. O ai le isi tagata o le a lavea ai i le mea lea? Ah. Ngai tago le le faasala le isi tagata la e le faasala lou tama le faasala lou tinā, ia galualu lava le le faapena. O le isi la mea o i ai, o le lavea leaga loa la o lou tama po o lou tinā i luga o le luga o le o le motorway. Leaga o lea e te faa a leaga o lea ua e tago o let go i le mea lea. That's a very good example. Mo le mea lea e tulai mai le tatou atunuu. E alu alu lava le Tulafono e taamilo loa le Tulafono o le a lavea le tagata, alu loa. Na, se o te fai atu le pai ese lou faanoanoa i lou vaai atu i le mea la i ai. Ua matua vae mea nei o le fai mai o le va fealoai. avae mea nei, e matua iloga ona taofi e le Tulafono lea. Ma ua latou soli le Tulafono a o latou na faia Tulafono. O le mea pito e sili lena na leaga. O latou e faia le Tulafono, a o lea ua toe soli e latou le Tulafono. O le isi mea sili na mataga i totonu, mea ia o fono ia a Komiti. Fono ia a Komiti, a faapea e toa-9 le vaega, toa-5 le vaega a le Malo, toa-4 le isi vaega. O le faamoemoe lava o nei mea, a uma ona talanoaina ma fai sailiga, e moomia le tasaini. Ae vaai la i le tautino, a o le faifeau le mea. O lau teammate, o lou tagata. Ae sau fai mai mea la ia e leaga ai mo mea fai Vaega Faaupufai. Lea la e tilotilo atu i le mea e tatau ona saini, aua o lea ua aumai le, a o lea o le a taumafai lava e aua le sainia, ia puipui le latou tagata. Ia puipui le latou tagata. Vai la, e ese le afaina tele o nei ituaiga mea, Leota. O le a la le o le a le faleaoga e maua e aumai i tagatanuu o Samoa i o latou taitai? Manatua foi ua ese taimi ua le toe faalogologo, na o toeaiina ma lou matua i fono i aso la. O aso nei, fealuai le tamaitiiti ma lana telefoni, o lana leitio ma lana TV. E le o toe tutusa. E pei foi la o tatou. Ua tatou vaai uma a tatou fia tilotilo i le, a foi, i le constitution a le tatou atunuu, alu i le website, aumai i fafo. Tilotilo, faapalagi faa-Samoa. Ioe. Leai se mea o toe gole. A le o ae la i luga, a faapea foi ua iloa ua le faamaoni, se fai sole ni tala manaia i le faalogologo. E aua le aumai ituaiga tala faapea fai mai e leaga o lea e a foi, o ai o le a tu atu o lea e tu tatai i lana vaega e faaupufai. O le vaivaiga ia o mea o lea ua matamata i ai le tatou atunuu ma le manaia. Po o le a le ituaiga kami e kami mai ai o, sole, e moomia sui. Ae te iloa, e i ai saunoaga, e i ai le sui na mai i ina i Vaimoso, Faleata Nu.1, ia, ma le tofa i le igoamatua ia Ale. O sao lava tala, fai se omai tatou mea e fai le Malo. Tatou mea e fai ma le faamaoni. Fai o le, ae aua tatou te omai e taamimilo faapea, faapea o ai e lelei lana polokiki, o ai e leaga lana polokiki. Ia ma le isi mea, e le faapea a umi ona e i totonu o le Palemene, ona e iloa uma ai lea o mea. Leaga o le mafaufauga lava lea o le toeaina lea, le toeaina pito matua lea e i totonu i i, ma e matua ai ia le toeaina o toeaina lea mai Savaii, but o lea lava e taulagi o au o le sui matua o le Palemene, ou te iloa uma mea. A o i lea e mama ai mea. A le mama mea, le mea lea lea na tautatala faapea isi sui faipule. Aisea? O i le mea lea. O lea lea mai fai vaega mea, ma mai fai, o le tone ai, o le leo ai, o le leo o le toeaina lea. O lea le example, bad example, bad apple le totonu o le maota lea e oo mai le taimi lenei. Le aoga uma mea na fai mai i le fia tausaga o saofai totonu i. Na o examples leaga ia na te faia. Leota, le ta te talanoa i le mea moni ma le mea faamaoni. Aisea, ua e vaai i le tulituli apuina o le suafa lea. Le a mea le tulituli apu? A la e fai mai la i ai le igoa o Laaulialemalietoa le ata a o le Fofoga Fetalai le i totonu. Le a mea na le ai se isi sei mai lena ata ma aumai i luma, a le ata lea i le igoa o le Laaulialemalietoa. O le mea sili na ou faanoanoa ai, ua gagana uma atu ai ma le isi vaega ia i le Laauli. I le Laauli. A lea fai atu i tagata o lea e faaaoga i lona itumalo, o le pepese ai le itumalo i le a? I le Laauli a le Malietoa. Ae le a le mea saga fai umi ai nei faiga faapea? Le a le mea nei tulituli apu mea ia? Ia ma ona fai atu a o le Tuilaepa a le Malietoa, ia o le tamaitiiti foi lea na faaga i le pepa tuisi ga loa. Nei, ta talanoa foi le, na ona avatu na ona togi atu lava, fai mai, ia sau, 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 let me go buy you ice cream. Ga loa. O le a sou silafia, Leota? Ia, manaia tele le toe aumaiga. Ia, ua tele foi ia faamatalaga, ia nisi foi ua faasoa i le tulaga lea. Ae Tuilaepa e ese le vaivai o le finau a le toeaina lenei. O le a le relevant o le mea lea i totonu o le Palemene i mea ia e taumafai i ai le Palemene? O le a se mea lelei e tupu mai ai ia Samoa i le mea lea? Afai nei la ua maua e leai se Malietoa a o se Laauli o le Malietoa ae na o Laauli, o le a lana mea la lelei e maua mai i lea mea? E na ona ia lava e fiafia ai. A o le toatele, e leai ma se isi e ago i ai. O suafa o suafa o nuu, suafa o aiga. E pule ai aiga. Afai o se mea faapea e le fiafia ai, matua alu lelei ai o i Sasiga. Alu e saofai lelei i totonu o le nofoa o tamalii la e i ai i totonu i o. Fesili sao ai i ai, aumai le faamalamalamaga ona uma lea. A o le aumai i luma faapea i totonu o le Palemene, ua matua personal tele lena mea. Personal, yes, yes. O le a le finauga lea e finau ai i i? O le a le mea a Samoa e maua ai? O le faaleagaina o Laauli o le Malietoa. O le faaleagaina o le tamalaiga o Laauli o le Malietoa. E leai lava se isi mea. E leai se mea aoga a Samoa e maua i le mea lea. E le faapea a maua o le e leai se Malietoa i le suafa o Laauli ona maua ai lea o ni miliona a le Malo e fai ai se isi mea. Leai. O le mea lena, o le mea na ia e alu i o. Alu i o e faamalamalama lelei mai le mea. Ae leaga ua uma foi faamalamalamaga. Na omai foi ia le nuu. E oo i le alo o le Malietoa Tanumafili le lua. Na faamalamalama lelei foi ia i ina. O le a ea lenei mea e aumai soo i luma i le lalolagi o tagata ia e matamata atu? O le a le mea lea e taumafai ai? What's the reason of that? Ah, o le a le reason e ala ai ona manao e aumai i luma faapea? E tau fai mai le Fofoga Fetalai e tau mai le igoa sao. Ah, e le i luga o se Fofoga Fetalai le mea lena. O le mea lena i luga i o i le itumalo ma le nuu. Ah. A lea la ua tali manino lava le Fofoga Fetalai. Ah, e sao ai le mea lena. E leai se Malietoa o Tuilaepa Tuai, se i tulou foi ia suafa. Ah, ae vaai la le poga e le Fofoga Fetalai. O au mea pule ai oulua. O le mea pule ai oulua ma le Fofoga Fetalai. Ia, o le mea sili lena mataga, o le le kali mai faapena le Fofoga Fetalai. Ah, o le le kali mai, o le a le mea ke soona pisa ai ni mea, ni au mea. Ia mataga loa la ia lea. Ah. Vai le ke fesili mai le tagata e ana mea. A ngai ke, ioe. Ah, ni au mea linga, sorry. Ah. Anyway, Leota, lea ua toe sola le pagota le i fafo ma le falepuipui. The same man. Lea foi na interview ai e le tou fai news e sau mai ina ia outou po Australia. Po fea le tupe na aumai e fai le pa, le pa o le falepuipui lea. Ah. Lea ou te manatua na tali sa fai i ai i le leoleo pe expect se hotel le nofo ai le la sau silafia le mea o le sosola soo o a o tagata ni to the same person le na sola muamua fai le mea sili na mataga i le ulugalii foi lea i luga o le tree house. A le foi ua toe sola, ah, te iloa po ua e maua i se tala. Ia, matamata atu ai ai, ou faalogologo foi i le Fai News. Manaia ia o le faamatalaga a le Fai News na fai mai. Ai aga faapalagi mai. E matua le fiafia ai ai palagi nei. Ma le tala a le Fai News. Ua toe sola i tua le pagota, ua toe alu nei i tua le pagota lea. Mai pa maamaai ma pa maualuluga i o i Tanumalala. Ae faaali mai le, e faaali mai le aka o le pa. Sorry. E te alu atu lava e high jump i luga o le pa, e alu e tafao, e toe foi mai, e toe high jump i totonu. A o le faaupuga lea na aumai e le Fai News lea. Ah, luga o pa maamaai. Oi. Ele, ah. Se o te fai atu Tuilaepa. Ia, o le mea lenei o lea ou te nofo popole ai foi au ia. Ah. Manaia foi lea se i faafofoga mai ai ia le susuga le Laauli a le Malietoa. Nei mea uma, ia, e tatou te le faapea atu foi, o ia, lelei la, se i sau la, ia, ae na o ni fautuaga foi lea. Vaavaai faalelei, ia autilo lelei, po o fea o lea e i ai lea tagata. Aua o lea ua aumai le faamatalaga, o la lava e i tua, o la e A i ai nisi o latou iloa se faamatalaga i lea tagata, ia ona ne i te i foi ua nofo tama ia ma tuu i ai sina tupe, ia ona fai foi lea o nisi tulaga foi lele e le tatau ona fai. Ia, a o lenei foi pa, ia e 20 ea miliona pe fia ea le mea na fai. A o lenei, a o lenei aso o sola pagota. Lenei aso o sola pagota. Ia, o le isi tala lea na sau nei e le isi fai news, fai mai o le ona e fai le ia kona laau ma mea na ae sola ai. Sele. O fea lea e fai? O fea lea e fai? O fai i Apia le kona laau. O lea e fai totonu i. Ou te fai atu lava na ou leoleo, ou te alu atu lava fu e uma le au leoleo la, fu e atu ai ma le aufai news ia i le fusipaa. A o tai i le vaega lea, o lea na faapea e i ai se tamaitai leoleo na ua faamalolo i lona avatua faatagaina o mea o fualaau faasaina i totonu. O lea la ua faamalolo ae le i fai ni moliaga. E le i fai ni moliaga. Ia po o sao po o tonu nei mea pe leai. Pe foi Tuilaepa o le mea lea ua i ai le Tulafono ua u i luga vae, ia vae ae u i lalo le ulu o le Tulafono. O le mea e faamalolo ae fai suesuega. Ia o le tulaga lea e i ai, o la ua faamalolo, leai ni moliaga, leaga e leai ni suesuega o faia. E leai ma ni mea o faia. Ae o le mea lea ou te fai atu ai, e le toe i ai tele se faamatalaga o lea mea. O lea ua mautinoa, na nofo ma ave ia le aisa i totonu i o. O le a la le mea ua le taofia ai? O le a le mea ua le taofia ai? Oi, e taofia tagata na o faamatalaga ia e feaveai, ae ave taofia. Ae le taofia tagata o lea ua matuai mautinoa lelei lava, na alu ave i ai i o le aisa i o le tagata lea. Ae aua o le leoleo. E le tatau la na toe release ina i tua. E tatau ona loka ae se i fai suesuega. A lea ua fai mea ua faamalolo, ae leai se ni moliaga. Sorry, se faatoa ou vaai le ni mea faapea Tuilaepa. Leota ka mai ai i... O i ai se concern ia oe Leota i le faaiuiuga o le nofoaiga a le FAST? O i ai se concern ia oe i le toe fesootaiga lea pe ua toe fesootai ai Fiame ma le toeaina, ma Tuilaepa? O toe i ai sina popolega i lou finagalo? E i ai foi sina tamai vision o e vaai ai? Tele lava le mea la ua fafau i tua i i Tuilaepa. Ia, ia. Tele le mea la ua fafau i tua i i. O le tulaga lea ua ou tau vaavaai atu i ai, o le a malosi le tupe, Ia. E faatino ai le isi vaega lea la a fai nei o le palota. Mea foi na lea ua toe involve ai ia Saina. Ia. E le se vaega tupe la aumai nei e Saina e fai ai le palota lea a le vaega lea, lea i ai le itu lea, lea la ua join atu i ai ma le Palemia. Ou te le popole foi, pe a i ai se isi e le fiafia ia au i le tala lea ua ou fai atua. Ia. Ua leva tele foi ona ta involve i totonu o mea nei. O le amataga, ia, ia. Leota e manaia le mea tonu lea ua e aumaia. I le toe fesootaiga ia ma, o lona uiga lea ua tatou tilotilo, o se tupe tele lea la involve i mea lea. Lelei na aua ne i faatalale le vaai Samoa i mea ia. Leaga o lea ua tatou vaavaai lava ma ua toe fesootai mea ia e lua, ia taitai ia e toalua. Tatau lava ona toe vaavaai lelei Samoa, aemaise lava le tuitui pea ia o tatou tagata. Ia aua ne i ia ama le vaai i le tupe, a o ni tagata e moni le alofa ia Samoa. Pe moi lava, moi lava le tala foi lele o le miliona lea e ave i itumalo. E moi lava lea ua faifaitala i ai ma faapea ua, ae e le i ai lava se itumalo ua latou maua se miliona talu ona tatou feola mai. So a faapea la o lea e i ai le manatu o tagata ma i mea ia ua fai e lenei tamai taimi, o i la e tatau ona iloa i Samoa, tagata moni, e moni le alofa i le atunuu. Ae ona o le malosi tele o le mea o le taufaaleaga ma le mea o le taumafai ia toe pai mai le power lea, lea la ona mafua mea ia. Ae lelei pea la le tatou tuitui pea tatou polokalame ia, ina ia mafai ona faatinoina ma ia aua Samoa ne i tatou vaavaai i mea ia o le oa mea ia, ae tatou vaavaai ia i latou e moni le alofa ma le faamaoni i le atunuu. La tou finagalo. O le a ahead laitiiti lava la taua. Ia. Ae le i faia le 2026 Ia. Palota. O lou, I'm assuming, Yeah. I'm assuming o le a sii i luga o le auvaega lea. Le miliona. Ia le miliona. Ia, ia. Combine le toalua lea. Ia. Combine uma le au popoko la i ai o, le faapea nei o le au popoko. Na combine uma tama ia. Ae omai loa la ma le latou anavatau na. Manaia, manaia. Na omai nei la ma le latou strategy na e faapea mai ai, ia, o le a sii i luga le tai 5 miliona le tausaga. Ia. A kou paloka mai la ia makou, na makou sia i luga le tai 5 miliona le tausaga. O le a fai ia tofu uma le itumalo ma falemai. O le a tuu i luga totogi e fomai, tai 100+ afe. Tuu i luga totogi o faiaoga, tai 100 ma fia afe. Ia o ai la la le alu e paloka i? Ia, Leota, o le a la se tafeau e ave la i le atunuu pe a faapea o le latou strategy na le la sau nei? Ia. Ia. O Samoa, e le faataua le tofa ma le utaga a Samoa. O aso ia, se pe alu atu le tagata ma le miliona i toeaina i aso ia, ae manao e aumai le mamalu o le latou aiga e hold le tagata lea. Lau tala sao e au Tuilaepa. Koe tago lelei alu toeaina koe tuu i ai le miliona ae fai ai alu. E le faataua le tofa ma le utaga o le ia te au ma lou aiga. E alu aso, ae sau aso. E le faataua la le tofa ma le utaga o toeaiina ma tagata matutua ao sinasina o Samoa. Lau la taua fautuaga le la ave ia Samoa, e alu alu le tupe uma. Alu alu mea a le aualii ia, e toe fuli mai mea ia. Milionea latou, ae safa loa le atunuu. Sao a. Leaga a mimilo atu nei Saina e avatu le fia sefulu piliona. A avatu nei le fia sefulu piliona na i o i le aualii ia, e mafai ona latou tuuina loa tupe na ma faapea, kufa. Kufa le 5 miliona. Aua ne i toe faia ni, aua ne i toe faia ni mea. O le a la mea tagata o le a fai i le 5 miliona na? O le na o mea o gagaaga, pingi a le mea ia, o ngā ifo lea vaega, pingi ifo pakia lea vaega. O le okiga tagata le mea e maua i le mea na. Okiga tagata, pus ma le aisa, alu uma mea uma. Ua foi o lea ua maua gofie le tupe. Lea ua tuu faapena atu i ai. How long is that? Na le 5 tausaga e o ai tama na. Na uma le 5 tausaga na, tatou vaavaai loa lea i lea, pei loa lea i lea o le isi town na i totonu o Jamaica. E. Se i tulou lava, feofeoai tele gogoa solo tagata lele faasoloatoa. Ua ua faataga ai le maluaga o mea na. I isi side na i nai Amerika. Ua tatou vaavaai i ai. Tutū lava le alu ifo uma. Ituaiga mea lena o le a oo i ai Samoa. Samoa ma lau faasausauga. Tatou nei i fafo, tatou nei e mafai ona taofiofia le Malo. Ia. Leaga ua matuai infect le, ua poison atoa ia tagata la i ai o i Samoa. Toatele la i ai. Mai le vaitaimi o i ai le Malo lea na tuanai atu nei. Ua faigata foi la, o ou tau aiga toto tino ma aano. Le fai a matou finauga i le taimi lenei. Ia alofa. A ua e vaai foi, ua e silasila foi la i ai Tuilaepa. Ua amata ona autilo i ai. Ua amata ona latou iloa atu mea ia. Ua lau tala lea na fai ai. E le mo tatou, a o tatou fanau. Ua le isi 20 years, ua tatou o. Ua leva ona tatou ese. Ae omai loa la tamaiti nei, ia follow atu ai loa le mea lea. Na le tuu atu lava le tupe, ia, maua le mea e faatau ai le mea lea, mea lea, mea lea, ia uma. Leai se atinae. A o le tala lava ia a le Tusi Paia, galue ona e maua laia lea. E ai au meaai ma le afu. Ae a e maua ma le filemu, ia, o le lumanai oe, e te taatiatia solo e leai sau mea e maua. Omai foi fanau ma fanau ma fanau, o le mea foi lena e tupu ai. Sau foi Iesu latou ia e le i faapea na sau Iesu fai atu i ai ia le, ia le, ia, ia le tax collector foi lea. Leai, e tatau ona fai sau, e tatau ona fai sau suluai, e tatau ona fai sau, sau, Ia, lea na fai ai Iesu i le tasi o so, alu alu e aumai le i'a, e aumai le tupe e ave i ai i. Le a le, le, a le, le mea na aumai a tatou, Tulafono. Tulafono. Sosolo ai Iesu i le Tulafono. E le faapea o ia Iesu e ona Tulafono. Na faapea, na alu atu ai lea faapea, leai o au e ona Tulafono. E pule au i le Tulafono pe avatu sau tupe pe leai. Leai. E alu atu Iesu o la e fai mai, leai, e tatau ona fai sau lafoga. Manaia. E le i faapea la ona fai atu Iesu leai, ou te le, o au o au e ona le Tulafono, o au o le Tulafono. Leai. Na tuli lelei lava le tagata e alu e aumai le ia, aumai le, le, le tupe, ave lelei e fai lana. O le uuga lena o le Tulafono. Vaai foi i ai i le, i le, i le tolu lava Tulafono na sau loa Iesu faa, faaaofia uma ai Tulafono e 630 ea la i totonu o le Tusi Paia, ia e le o taua i ni faifeau. But o nai mea nei o lea ta te, ta te malamalama ai taitai. Ia, e 630 ea Tulafono i totonu o le Tusi Paia, aofia uma e Iesu i le Tulafono lea e tolu. Lua Tulafono tutu'a, faaopoopo i ai ma le isi Tulafono lena, ona o le faaaloalo tele o le o Iesu i mea nei o matua. Tulafono muamua, ia e alofa atu i lou Ieova le Atua, i lou malosi atoa, lou loto atoa ma lou mafaufau atoa. A. Tulafono lona lua, ia e, ia e alofa atu i le lua tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Pipii atu ai loa ma le tolu lena, ia e ava i lou tama ma lou tina e faaleveleve ai ou aso o le nuu na foaina mai e Ieova lou Atua ia te oe. Ai la e Tulafono. A. Tulafono la na, a o le a le mea le ki na e aumai i ina, o le alofa. O le ki na o lena e aumai i ina, i Tulafono ia. O le alofa. Le a le mea lea ua tatou vaavaai i ai? Ua maualuga le tupe i lo le alofa. A. Maualuga le tupe. Moni lelei Leota, pe ua manaia le mea lea ua faaiuiu i ai le ta talanoaga. Ona lea na ta amata, our main concern o le toe involvement o Saina ia Samoa. Lea ua ua sosolo sosolo lelei mai lava le sau o le faatuatua i le FAST. Ae i ai lava le tagata na taumafai lava e tuitui le mea lea. Lea la ua end ae, ua toe combine ia le toalua lea, toe omai Saina, lea la ua tatou toe vaai, ua toe osiosi isi mea sia. E leai se mea leaga ai pe a advance le ta talanoa i le mea lea. Tuitui le tatou atunuu i le faiga palota lea. E tele le aafiaga lea la a sau nei Saina e sasaa mai le mea tau seleni e fesoasoani i le palota lea. E sao lelei ia lau lau vaai lena i le tulaga lea o le a? O le omai nei, leaga foi e le i lelei loto i le aikia lea. Na matuai leaga lava loto i le aikia lea na fai e le FAST. O le a? O le faasafua o manuia i le atunuu. Develop faatasi le atunuu at the same time. E le i tau muamua i se mafaufau o se isi. Na mai lava o le first come first serve. O le lelei o le finau a le sui usufono o lea ia, muamua fai le ia, manaoga o lena itumalo. A o le taimi nei, lea ua develop atoa le atunuu i le taimi e tasi. Lea na tatou vaai ai i taligamalo ia na uma atu nei. Mataulia foi sa i ai le taligamalo i luma atu o le o le SIT, po o le SIT, SIT. Ia, ia. E le i faapea. E le i faapea le teuteuga o Samoa. E le i faapea. Aisea? Leaga e le i i ai ni tupe. E le i i ai ni tupe faapea. A o le, a le, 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 le fono la lea na uma atu nei, ia le tatou vaai i ai i le tulai mai o ituma, e oo lava i Savaii. Ia, O le a le tali o le mea lena? Ua tupe uma itumalo. Ua faigofie na faatino, ae o le tafeau e ave i le atunuu. Leaga e le aoga ona ta talanoa foi lele, tatau ona ave se message. Ia, la ua amata atu ia se feau e ave. Ia na e faauma lea o le tafeau e ave i le atunuu ua ai. O le tatou atunuu, lea ua fai mai Leota, e le faataua lau tofa ma lau faautautaga. O le miliona lea ua tatou i ai, ua lava lea ma totoe. Lava lea ma totoe Samoa, e sii atu loa i luga, e tau ai tagata ma le iloa ai e le tagata le va fealoai. Ioe, aisea, ua lava si mea magumagu ai o tatou lima, atonu foi o le tausaga, ia pe afa, 1.5 ua lava lena mo tatou. Ae a sii atu loa i, pe o a foi ni siitaga i le avaga. O le faiga palota le la o i ai tatou e le se tamai faiga palota, Leota. E le se tamai faiga palota. Ioe, o i la tatou vaai ai mo le mea o le pepelo le mafaufau. Ioe, o i la tatou vaai ai mo le mea o le pepelo le mafaufau o tagata. A o le taua lava polokalame Leota, Samoa e le atunuu pele, vaai i tagata e moni ma faamaoni le alofa ia outou le atunuu. Aua ne i outou seetia i upu ma tala. Ioe. Lea na molimauina lava e Samoa le faatuatua i le Atua Samoa, na latou faia mea lelei mo oe Samoa i si tamai taimi lava. Compare i le 20 years, 23 years in power. Ia o lena. Ia, ae la avatu ia i lau susuga Leota, aumaia sau vaega mulimuli o le ta polokalame e ave i lo tatou atunuu ina ia tumau Samoa ia i se vaega faaupufai e moni le alolofa i le atunuu. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai Tuilaepa. Na ona ou toe aumaia lava si tamai mea lea mai le na ou maua mai i le toeaina lea o Trump. Ua toe fuli Trump e faaleleia lava Amerika ia. Yeah. E i ai le upu foi lele a le teine lea e te alu atu loa i luga o le vaalele, fai mai loa le faasalalauga ia tatou. Help yourself first before you help another person. E te tago muamua e tuu lau mask, ona e tago ai laia le fesoasoani i le isi tagata. O le uiga o lena tala, a e tago nei e fai muamua le tagata lea, ae te ua oso, ae te ua pe ia le, ia lau, ia lau mask. Na muamua la ia lea e maliu. Maliu ma le tagata lea. Ae e tago la e fai muamua lau mask ona e tago la ia le fesoasoani atu i fesoasoani i o ma alu atu ai faapena. Ona lelei la ia lea o le faagasologa o le o se atunuu. Pei la o le mea lena lea ua fai nei e Trump. O le mea lea na fai nei e le FAST, matuai matautia. Sao lelei. Toe alu sao lava i totonu o itumalo ma aiga ma nuu e toe fau mai i ina Samoa. Te iloa e Tuilaepa le faigofie o tatou. Yeah. Ona o le tele o le AIDS lea avatu i fafo. Sa donors, ah. Donors ia avatu i fafo. A o fea sau ai tupe na? O tax a tatou nei i fafo. I fafo, sa. Tagata Samoa ia i fafo. O fea aumai e Niu Sila se tupe e avatu e, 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 e i o le misela? E le ni e le o faua e Niu Sila ni tupe. Leai. O tupe a matou le faigaluega i nei Paycheck. Le pay tax. Le ave faasoasoa agai i totonu o donors ia e avatu agai i Samoa. E faapena foi la outou i ina i Amerika. Faapena Australia. Ah. Sau i tatou tax, le avatu ai ia, ia, ia donors ia. Sau i tatou tupe ia remittance ia e lafo i o, le matuai alu ai i luga maualuga ai Samoa. O le mea la lena lea e fai atu ai lau tala, ese le faigofie o le mea lea na fai nei e le FAST. Laauli a le Malietoa ma le ma le vaega lea na i ai nei, ah, ia le lea i ai i le taimi lenei. O le faigofie lena, leaga o le alu atu lava tupe i fafo. Yeah. E le o, e le o, e le o taofia. Nuu nei tatou te nofo ai. E tatau ona tele ni a tatou me fau i totonu nei, export atu i fafo. Yeah. Ah, le fau ai nuu nei. Aua leaga e le o nofonofo lava ia Amerika, tagata la e i Amerika lafo mai ni tupe i inei. Leai. Moni. Seiloga lava la e aitalafo atu i ai ia Niu Sila. Ia o le mea foi lena ua tele ai ia nuu o agai o i Saina. Ona o la e faapea, o Saina la e tele ai tupe. Ia na aumai lea i Saina. Ae le o i ai nisi o tatou, e le o toatele nisi o tatou, e le, ou te le iloa po o le a le majority o tatou, o le number o tatou la e faigaluega i Saina. A o tatou la, leai la. O lea tatou te faigaluega i inei, faigaluega mai outou i ina, a aumai ni mea e mananao atu ai Samoa, AIDS, ou te le o fai atu o loans. Tatou te le o talanoa i ni loans, o AIDS ia ou te fai atu ai. O tatou tupe na tax a tatou. Plus la ia ma tatou remittance ia e avatu. Ia. Build ai Samoa. Le a la le mea Samoa e tatau ona fai? Ave loa e faaleleia ia nuu aiga. Manaia. O ina la, le e sau ai le tamaoaiga. Toa vaai lava lea i se Malo, ua fai se strategy manaia, ua manaia le ou mea, Moni. Ae toe feitai ai. Le itu e agaia le Malo, se faaoloolomaau atu lava le polokalame ia outou. Ia. So ia ia e tou te o i ni mea e go against ai ona o le tagata. Ae autilo i le Malo. Right, right. Agaia le Malo i se mea lelei ai sa, ia Samoa. Ae le o le agaia le Malo i se mea e alu ai i lalo le tagata le la, ae oti ai Samoa. Manaia. Ia agaia le Malo, pei o le tala a Ale a Vena Ale na fai nei. Tuu ia kou mea ngā faapaki. Ae o mai tatou faua le Malo. Le mea le kou le sainia. Le mea le nga le sainia mea. Oi, e kou ke i i tatou fono e fai, ae sa kou sainia mea. O anga koe ngā mea whapenga. Mea ngā kau whaangungukulua ia au latou, ia sei tulou le. Mea ngā kau whaangungukulua. E ke i o le taimi e fai ai kou fono i kua i o. Ae aua e te saini i langa le la aumai i luma i le Palemene ma le aofia o le o Samoa o la faalogo atu i ai. O le mea tonu lava lena lea na fai mai ai le Sui Fofoga Fetalai. E toalima matou na saini, ae toafa e le i saini. A o le toafa na, o le toafa a le HRPP. E le i fai mai la faapea na o le toafa a le HRPP. But you can tell. A le fai mea Sepulona. Ia. Ia, ia lea la fai mai le le o ale. Aisea, ko ke palaai. O ai la le palaai e. Sole se ua taitaiina e le e le isi tagata le isi tagata. Ae na avatu la ae na avatu latou i o as leaders that they can stand alone. Fai le mea sao. Leai se mea la lea ona e mulimuli fua lava i le isi tagata. Fai au faaiuga ona o le tagata la. O ia e faafefea Samoa. Te le o manatu ia Samoa. O fai ni mea te i o o la e sao le Tulafono, ae sau i e te le saini. Ia, ua tele faamatalaga Tuilaepa, faamalie atu ai foi. Aua, lau o ia. O lo o itaina le ta polokalame. Ia, ae pei o se tala lena e tau toe avatu ai. A, ina ia maua ai e le tatou atunuu. Fau i le tofa ma le utaga. Faautauta la lea. Tuu i ai ma le faautauta, ona fai la ia lea o lau filifiliga sao. Manaia. Aua tatou te o i le tupe. Tai. O le tele o le tupe, e i ai foi le i ona aafiaga mulimuli. Ae o tatou a ia, o tatou ola mativa mai. Moni. A, tatou mativa, sao ai le tala foi lea se tasi foi o tamalii o le atunuu. Mativa fefasagai. A, faasaga atu, faasaga mai. Avatu, aumai. O le a le mea e maua i ina, aumai i inei. O le a le mea e maua i inei, avatu i ina. A o le a le mea e tupu ai totonu i i le mea lea? Ola fealofani, ola fiafia. A. O aso ia Tuilaepa i o e, e leai ni pa foi lele le va o aiga. E oo i le Aso Sa, kufa laka umu, toeitiiti uma laka umu na kufa atu i o i next door. A la foi kufa mai nisi a. A la foi e kufa mai foi ia mea ia mea ai lelei mai o le itu. Sa le. O le le fetufaai mea. I le ai ia se aiga e te vaai atu e fia ai i se aso Sa. Sa le lei so. Aua fetufaai mea ai. A. Ia, ia, o le matou vai mea ia i le mea na matou i ai, e afakasi loaloa le mea. A. Ia. Ia, e pei lava e na o si o matou umu le umu e fai uma mai ai ia, ia aumai uma lava mea, ia aumai pe na o le lua talo. A. Ia, ae oo i le taimi e fua ai le umu, sole, ia fai mai lou tina, vai ni ulu se fa, vai ia luau e fa, vai ia, a, sole, alu alu atu faapea, sole, a, ia, La uma le mea. Ai La se la uma. le manaia o le mea lena. Ia, sao lelei. A. Si o te fai atu e ave a o te faalogo atu i lou loto, ese lou fiafia. A. Ia. And that's the most important thing i so o se olaga. O lou loto. A. E le kau ni e la uma kufa le umu fa mi. Se ua lengi mea ua kuku. A lau fai mai kala lo ka mama lo kinga. Ia, si e ke vai ei le faamanuiaga e aumai e le Atua iā oe. Ioe. Ia, o te fai atu lava lau tala ia ua ta ola ai. Ia. Ua ta ola ai ma ua ta iloa ai foi. E le o le tupe le, le mea atoa. If you feel good in your heart, that's the most important thing. Te vaai foi e isi tamai mea e te aia e te matuai e maoga langa la e fiafia lou loto. La e te iloa na e faia se mea lelei mo se isi tagata. Te vaai atu i si la aiga e au mai, e na o le lua talo. Pau ana o le latou tupe la i ai. Ae avatu, ola. Na vaai lea te vaai atu i ai foi le le tinā, te vaai atu i ai i le tamaitiiti po o ai lava le e avatu tuu atu i ai le umu lea. E ofo ma fiafia foi lele faapea, ui, e i ai lava lota mafaufau e faasoasoa nei matou talo ia e lua na avatu. E sao. Ia, o le olaga lena o Samoa, le olaga lena lea ta te talanoa atu ai Tuilaepa i le vaega lea. E le faataua le tofa ma le faautaga a Samoa. Manaia. Faaopoopo i ai ma le faautauta. Ia, o uiga lena o le Atua lea e i ai le tala foi lea a tatou Samoa. So o se matai lava, fai mai le tala a Samoa, ua vaeluaina i ai lona suafa. E le faapea la e tutusa pe faatusatusa tatou i le Atua. Ae leai. O uiga faale-Atua lena, le mean i ai le mea lena. Moni, manaia. Se alofa. O le uiga lena a le Atua. Le fai mai ai loa, e vaeluaina atu i ai le suafa o le Atua. Toatele la o tagata e faapea, se matua sese tele lena tala. Ia e sao. Sese ala i isi tagata e foi lele o lae. A o lau faauigaga o le mea lena, ia e amio taumafai e fai le amio la e fai mai ai le Atua, o le a? O le alofa. Malie. Kava uma a mea na i le alofa. Mea foi lena, so o se matai ia, e omai faifeau e faauu. Faauu e faifeau matai. Aisea? Leaga e puipui le aganuu i o i le faakerisiano, ae faamanuia le kerisiano i luga o le aganuu. Le aganuu. Te le o fai atu la faapea puipui foi lele i mea faaleagaga mea na leai. A oo i le taimi o faaletonu ai le faifeau i totonu o le nuu, o ai e tu i le tootoo? E le tu se isi faifeau. E tu le faleupolu. Faaoloolomaau agai o le nuu i le mea o tupu. O le puipuiga lena a tatou lea e i ai le tofa ma le utaga lea. E faapena foi la i mea ia. Aua ne i faataua lau tofa ma lau utaga. Se e le o tupe e fai ai mea nei. Moni. A o le alofa mai le Atua, tatou te aveina i totonu o mea nei. Se pe te alu atu e leai sau tupe ae vaai mai le tagata le la e te alu atu o le a lava le mea e te maua, e te alu atu ma oe ma lou loto atoa. Ona o le a? Ona o lou alofa. I lou faapalagi faapea, it's not what you give, but the thought behind it. Yeah. E le o le mea lea te ave, a o le mafaufau lea na ala ai ona e alu e ave le mea lena. Thought count. Yeah, thought counts. O le mea na ala ai ona e alu e ave le mea lea. Ona o le a? O lou alofa. Ae pau lava lea o le mea lea i lou lima. Yeah. So what comes back to you? It's your feelings le i totonu o lou loto. Yeah. Ua i fiafia lou loto, you know, that's all I can. I can give. But I give it with all of my heart. Le avatu ma lou loto atoa le mea lena. Ia vaai la, e leai se tupe e mafai ona faataua le mea lena. Le mafai o tupe na faataua le mea lena le i totonu o le loto o le tagata. Le o ta faamolemole a e le i tatili a o tai i le mea lea. Ia. O le tuaiga lagona lena e moomia i totonu o le Palemene o le tatou atunuu. Lea la ua tago e toe fai atu ia nai saunoaga ia. Ae faalogo le saunoaga a le sui usufono o Faleata numera 1. Manulele 2. Ia. O Ale. Ma sui usufono o le, le Red. E maulalo a. E maulalo le tone, e maulalo le... Ae faalogologo i saunoaga a le auvaega ia le ua leva ona i totonu o le Palemene. E le gata e sarcastic ia le lafoga o upu. Ae e maualuluga le latou pei e, ia tai pei la o le tala a le alii lea o le alii lea o Sola ma le Malo, o ai foi le igoa, Keneti. Ia, ia. Fai mai o le Maota e o atu, e leai, e le, e le i o atu nisi e fai ni tausuaga i totonu i o. E le o, ma o ituaiga polokiki na e le o toe manaomia i le taimi lenei. Just go straight to the point. Maua se ai o le atunuu. Vaai la le tala a Manulele 2, tatou te le i omai i inei e fai ni mea ia. Aua le toe mai e toe opogi mea ma me fai ia le atunuu. Fai mea manuia ai le atunuu. It's not about us, but for the people who put us in here. O le mea na ia, ia aua ne i, aua ne i omai fai ituaiga tala foi e faamatala mai le poto ma le mea la i ai, ma le leva na i totonu o le Palemene. Ia a leva, a le o atu le vaega faatoa o atu ananafi, tuu le miliona i le itumalo. O le mea sili lena faigata ma e le toe break ina le mea lea. Aisea, we never had one. We never had 1 million. Never. Ke ilo ia oe pe na e vaai se mea muamua faapena. Tusa la pe le i uma i le taimi lenei le nofoaiga, pe le i uma atu foi, but at least na ua i le tai 1 miliona, tai 2 miliona i le itumalo. That's a lot of money. A uso. So le mea tonu ala le tatau ona tilotilo i le tatou atunuu, ma le, a o toe tapena le faiga palota o luma mai nei, o le mafeau, le ota ma au ma le mafeau mo outou Samoa, fuafua tatau. Vaai le faigamalo e te iloa e moni le alofa. E moni le alofa. Ia, faauma ia oe ta ave ia ta. Ia, ou te iloa o le aofaiga lava lena o le ta faamatalaga i lenei aso. Faafetai tele a Tuilaepa. Talitonu lava, o le upu a faamamafa i le aso lenei, o le alofa. Moni. E le o le tupe. O le upu faamamafa lena i le aso lenei. O le a le mea e te avatu, avatu ma lou loto atoa. Ae alu foi e fai lau palota, palota ma lou mafaufau i le atunuu. E le o oe, e le o au, a o le atunuu o Samoa. Ia ona faapea atu lea e le o se faamatalaga. Ia manuteleina lo tatou aumau ai i atunuu i fafo, ia aemaise foi o outou o lo o faapea ona alaalatai ai i o i Samoa. Ia manatua lava le mea lenei a le aumatutua. Po o fea e tatou te tā i ai, o le a le tele o tatou mea, leai se mea o le lalolagi lenei e mafai ona aveesea le alofa ma le faautauta na aumai e le Atua ia te oe. Tele tagata poto ae leai se faautauta. Malie lava. Tala foi lena a le tusi lea e fai mai. Lea ua tatou vaavaai ai i totonu o le Palemene a Samoa. Tele le au poto, tele le au faitikeli, maua doctors, ae faaletonu lava le faautauta. Ia, na ona ma faapena atu i le taimi lenei. Masalo o lea ua ma vavevave atu i le tatou palota 2026. Ae pei e manaia lena, e oo atu i ai, ae tupu le mea lea, ia a lea ua uma ona fai atu se matala. Fai ai sa outou faaiuga. Ia tatou nei i fafo, tatou nei o lea e tu malolosi atu i mea nei. Ia au foi ia i lou oo atu i Samoa, ia o le tele o nai vaega la i Samoa, e latou te le iloa mea ia tatou te iloa atu i inei. Sao lelei, moni lelei. Latou te le iloa, leaga foi o le tele o TV la i Samoa, e le o toe faia ni news lelei foi ia. Ma ni mea sasao. Ua fai lava le itu ia e fiafia ai le tagata ia, ia galu ifo lava lea fai mai ana ia news ia e faatuu ai i luga le latou vaega. A o tatou, leai. Afai lava tatou te vaai atu e sasi ia le Laauli a le Malietoa, e fai atu lava le tala. Leaga o i ina e fau ai le lumanai o le pati lea. Ia, lea ua tatou vaavaai ai. Ae faafetai tele mo lenei faatalatalanoaga. Talitonu lava ua tele se aoga foi ia te au latou ia. O le manaia lea o le ta faatalatalanoaga, e leai ni pre-session foi lele a taua e faapea e talanoa i tua ona omai loa laia lea talanoa, e talanoa atu lava ua le ua leai se aoga. A o le manaia o le mea lea, o mataupu lava lea e sau, ia o mataupu na o lea ta te talanoaina. Ia o mea na, o mea e aumai e le Atua ia taua, e ta te mafai ai ona ta faasoa atu. A i ai foi la se finagalo ua le tautamalii i le faafofoga mai, ia, se maupu ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, ia e finagalo malie. O le mea lava ua oo i ai le maua talanoaga, ia, e le o faia lava se talanoaga ona o se faaleaga o se isi, pe faaleaga se Malo, leai. O le talanoaga ia e ma te faia, avatu ia malu i puega i le tatou Malo foi o lo o tulai mai i le taimi lenei. Ia, o a foi ni upu ua faaaogaina i le u i luga o vae o le Tulafono ma le u i lalo, ia, leai, o upu lava e tatau ona faafaigofie ai le tatou talanoaga. Ia, ae faafetai atu mo le tatou taimi, faafetai atu foi le faafofoga mai ia maua ma le susuga i le alo o le Malietoa ia Tuilaepa, ia faapea foi le faletua, ia faapea le au inisinia o le tatou polokalame, ia manuteleina le faasausauga Samoa, ia faatofaina lenei itula o le aso. Ia, manatu Samoa o lena ua avatu e le Afioga ia Leota, ia, sa ma tala e faauma ai le tatou mafutaga o lenei afiafi. O lou sao Leota Tuivesigano o Samoa, o nei mea tatou te faia, o le faamoemoe maualuga, ia fai ma faleaoga i le au faafogafoga, fai foi ma faleaoga ia taua le latou foi tuualalo mai. Ae mo lenei lava aso, ia, ma lou sao i le ta polokalame Leota, ia, e momoli tele atu le agaga faafetai tele. Ae le Atua pulepule tele, ia, e toe faafoi atu le soifua ma le ola, ia, ta te toe feiloai foi i lena vaiaso pe a pule alofa le Atua ta te aulia i ai le ola ma le malosi. Mo le taimi nei, alofa atu i le aiga. Soifua ia. Alofa atu foi Tuilaepa, ia alofa atu foi i le alii lea o Emile Hoots, ia ma lana vaega la e i o i Otara. O la e matamata mai ma aumai foi ia latou alofaaga i lau susuga, ia aemaise foi ia le polokalame. Ia, faasoifuaina. Ia, soifua. Soifua. Ia, manatu Samoa o lena ua maea ia se ma auaunaga faale lava foi ma le Afioga ia Leota. Ioe, ia ua vaai atu i le tatou taimi, ua 38 minute tea ai le itula e 8. Lona uiga e ta loa le 9, ia ua uma foi sau tautua mo oe i lenei afiafi. Ae ou te le i alu ese ma le tatou studio i lenei afiafi. Le isi tatou polokalame taeao, o le ta o le itula e 8:30 taeao le taimi o le ma flight, o le ma vaalele ma te o ese atu ai mai nei agai i Las Vegas. Ma te o i Las Vegas i le aso a taeao i le taeao a taeao, ia, malie ai le tatou e le isi tatou polokalame i le aso a taeao, ia, ona o lo o tuatuanoa faale-Ekalesia, ia, o le a tuua ai le aso a taeao, ioe, i le taeao i le taeao. Ioe, ona o fonotaga faale-Ekalesia, ia, o lo o auai atu i ai ia le Matagaluega Amerika e faatinoina i totonu o le aai o Las Vegas, ia, ioe, i Nevada, le foi State of Nevada, i le aai o Sin City. Ioe. E le se tatou polokalame taeao. Ae ou te le i tuua le tatou nei afiafi. Toe agai lava lau sou manatu i le mea lea na ma leaga ou te le e lelei foi pe a tau advance laitiiti mea e talanoa i ai mo tapenaga, ona o lea ua foliga mai ia le tatou Malo ma le tatou faigamalo i sona tulaga pei ua toe i ai sona tulaga le lelei i lona tino mai, ia atonu lava e i ai se mea lelei e tulai mai e le o toe mamao. Ae o le uiga o lau tala foi lele, o tagata na latou tapenaina mea nei ia tutupu mea ia lea ua tutupu mai. E ui lava la ina o lea ua tutupu, ae o taimi foi ia tatou Samoa e toe tapena ai isi mea sili atu nai lo le mea o lo o tupu i le taimi nei. Ioe. Ma e mautinoa lelei lava, o le a tulai mai se faiga sili atu, se faigamalo o le a omai. E ta te tilotilo i le upu foi lele, lona uiga o le taimi atoa lea na omai faatasi, na ola faatasi mai lava le Titania ma le Saito i le 4 tausaga lea na tea nei. Ioe. Aisea? E auala eseese ia le fili, taumafai e lepeti se mea na lelei ma matagofie. Ioe, lea ua tatou vaavaai uma lava, na benefits le atunuu atoa. Million dollars, it's a lot of money. Lea lava ou te talanoa atu, o au o le Samoa na ou tuua ou eleele, e le i ai se faigamalo na latou tuulimaina atu se miliona i sou itumalo. Never did, never happened before. O fea la tatou te vaavaai ai i mea ia? O upu tau faaleaga ia na tatou na te vaavaai ai. E oo lava i tagata ia e matamata mai i, e fai upu, e fai upu i le miliona. E fai mai, o a miliona, e le o a ma le a ma le a ma le a. Ae vaai outou Samoa, faatoa tupu lava lea o se mea faapea ina ua tulai mai le faigamalo i le taimi nei. A o le mea lea na ma talanoa ai nei ma le afioga ia Leota, e le sese. O le toe lotulotu atu o Saina i totonu o Samoa ma toe mafai, taumafai e toe i ai le fesootaiga lea ma le tatou atunuu, ma taitai o le tatou atunuu. Samoa le atunuu e. Tatou te le toe moomia nisi tupe sili atu ma tupe na ua uma ona. Pau lava le mea o le faataunuu, avatu le miliona a le itumalo, faaaoga lelei. Faaaoga lelei. Ioe, faaaoga tatau, aemaise outou o fono faavae ma ofisa i totonu o itumalo e 51. E le i tupu faatasi se mea muamua faapena i se isi lava nuu o le Pasefika. Ioe, o le tala moni lea e fai atu le atunuu e, e tatau la i le tatou atunuu na mafaufau totoa i mea ia. Ioe, e le tatau na faatauagavale i ai le vaai. E le tatau ona, ioe, e tatau ona faatumutumu i so o se Samoa le taua o mea ia. O le natura o mea, e le au uma Samoa i le mea lea. Ae a? E toatele foi i latou e o ese mai le mea lea. Aisea? E lagolagoina i latou o lo o leaga loto i le mea lea. Ae o le tulai lava le tautua a le siufofoga o le taeao fou latou ia, lau polokalame na o au, e le aafia isi polokalame o le siufofoga o le taeao fou e neutral. But me, myself and I, ou te tu ai lilifa lau tu i le faigamalo o lo o tulai mai le taimi. E le mafai ona ou fai atu ia outou Samoa o au ou te tu ogatotonu. I don't, I won't, and I never did. E le, te le i folafolaina muamua mai talu ona ou nofo mai i luga o le nofoa lea, a mea ou te tu ogatotonu i lau polokalame. Leai, na ou tuusao atu ia te outou, the radio itself and the siufofoga o le taeao fou is neutral. Neutral meaning, so se isi e sau i totonu e fia tautua atu, pe HRPP, pe lotua, pe o le atu e pule tagata. Na o nai faatonuga ou te avea i le tagata e guide ai, you know, a o mea lava e alu tagata a lagolago le HRPP, go ahead, it's all yours. So le uiga na tala e neutral le tautua a le siufofoga o le taeao fou. A o au a ia ma lau auaunaga ma lau polokalame e lilifa i le faigamalo o le aso. I mea manino, i mea manino na ina ia outou. Ia, o lena. Mo le tapenaga o le tatou atunuu i le faiga palota, e le o toe mamao. E le o toe mamao le faiga palota, po o a foi aluga o le taimi nei, a o le tuutuualalo atu lava, tapena mamao. Ioe. O lau foi lea fautuaga ia i latou uma o lo o vaaia le FAST supporters, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, le, o le challenge ia ia outou, ua tatau ona outou tapena financially. Ioe, lea ua outou vaavaai totoa, lea ua toe agai atu ia le mafutaga a Saina ma Samoa faale-Malo. Ioe, na ona tuutuu atu lava faapena, e le faapea ua matou fai atu a mea, a o e tatou te vaavaai i ai i mea ia, e asa le faiva, ae le asa le masalo. E fasa sivale, ae sao. Ioe. Le uiga tonu, manataulia leaga o lau polokalame na ou amatamea i le mea lea o le a? Na. Ia tautuana ma outou ia la outou faiga palota. Fa supporters, fai tou tupe ia tapa mai le tatou faigamalo, a o maua se fesoasoani mo i latou. Ia, ona ou faapea ai lea mo le taimi nei, le atunuu e, malie tatou le se tatou polokalame taeao, Aso Toonai, faatoa tatou toe feiloai lava i le Aso Gafua o le vaiaso fou. Manuia tele le faigamalo o lo o taimi nei, manuia foi outou o lo o agai ma le feagai faalelei le tatou Malo. Aua tou te ola leaga faapena. Ioe. Aua tou te ola e pei o outou sili atu lo outou iloa i isi tagata. Fai le mea sili mo Samoa ona outou manuia laia lea. Manuia tele outou faiva, mai le taimi nei o la outou auauna masani, Tuilaepa faafetai lii o si ou alofa tele mo outou Samoa. Soifua ma ia manuia. No tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i nue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Ia, faamalulu atu lava Samoa, lea faatoa taunuu nei mai lava le note lea mai ia te au mai le tatou atunuu. Talu ai ona e leai sau polokalame taeao, ae lelei ona ou faasilasila atu. O le our latest news lea faatoa taunuu mai i lo tatou atunuu mo lo outou silafia. Ou te faamalulu atu leaga o lea ua ta le pese mulimuli e faauma ai, ae le tatau ona ou tuua le mea lea e tatau ona outou silafia Samoa. O le taimi muamua lenei o le a faailoa atu ai e le PI ua totogi e le aiga o Tuuau nai vaega o le mataupu. Tuuau o si alii foi lea na maliu. Muamua, e le i mafai e le medical doctor sa ia vaaia Tuuau i le aso 21 o Aperila 2021 ona ia faailoa i totonu o le coroner's form o Tuuau sa tagofia le ava malosi. Lua, E le i mafai e leoleo ona provide i le medical doctor le evidence auō a Tuuau lea sa inu le latou fagu malosi i le afiafi o le aso 21 Aperila 2021 i Vaitele lava. E le i provide pe na faailoa e leoleo i le coroner o Tuuau sa fai le latou inuga fagu malosi ma ana uō. Numera 3, sa talosaga le medical doctor i le coroner mo se order e faatino ai se taotoga faapitoa, post-mortem, e confirm ai le mafuaaga o le maliu. O suesuega a leoleo pe a i ai se tagata e maliu ae o lo o i ai ni molimau sa i ai faatasi ma nisi tagata i se inugapia. O lena mataupu e treat e leoleo o le homicide case ma e talosaga e leoleo le coroner i lalo o le vaega 21 o le Coroners Act 2017 ina ia iloilo le talosaga e tatau ai ona faatino le PM, peitai e le i faatinoina e leoleo lea tulaga. E toatolu molimau e le o mafai ona faailoa igoa. I le malamalama o le taeao o le aso 21 Aperila 2021, sa latou maua ai nifo o Tuuau ua toulu ese i autafa lava o le vaega o le auala sa taoto ai Tuuau. E maua e molimau ia nifo a o le taimi lena ua o ese ai leoleo mai le scene, vaega sa tupu ai le faalavelave. Sa afifi e molimau nifo o Tuuau ma tuu i totonu o lona tuugamau i le aso na teuina ai lona tino maliu. O le siakiina e leoleo le scene e le i mafai ona latou maua ai nifo. O sina faamatalaga puupuu lea i le mataupu ina ua faailoa e le PL nai vaega ua oo i ai lana suesuega, ae o le a fofola atoa le taunuuga o le suesuega a le PI ua totogi e matua o Tuuau i le Malo e tusa ai ma le talitonuga o matua ma le aiga o Tuuau e i ai aulape o le faatinoga e leoleo o le suesuega o le maliu o Tuuau. E le o mafai ona faalauiloa mai le suafa o le PI Personal Investigator. Faamolemole faailoa ane i lau polokalame. Ia, o lena Samoa, mo lo outou silafia, ia le mea o lo o faanenefu ai nei, e ao pea ona outou silafia. Faamalulu atu, leaga e uma atu lau polokalame, ia ae faatoa oo mai ia le faaaliga lea mai Samoa. Manuia Samoa mo lenei weekend. Soifua ma ia manuia. Goodbye, my feleni, o le a o te O lau le vasa, e li e pule i velefi, e ngalo mai Samoa, sia ta ele ele, e manatua vai pea, le au kase. Oh, I never will forget you. Samoa ni ngalo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ni ngalo atu. Se faafogafoga mai Samoa Kei whai atu o lau whatusa Te ale Susana so so i lau Ai whapea lau pele ai sa mo. Oh, I never will forget you. Sa moe alo atu. Oh, I never will forget you. Sa